Sabbath the Lord our God hath blessed. Of all the week the brightest, of all the week the best. It brings repose from labor, it tells of joy divine. Its beams of light descending with heavenly beauty shine. Keep the Sabbath holy and worship him today, who said to his disciples, "I am the living way." And if we meekly follow our Savior here below. Happy Sabbath cin no sem masa ing. Tua in ah, Lai Siangtho simna hong nei ning. Korin masa a lian 5 a neu 58. Tua ahih ciangin kong it sanggamte aw, Topa hangin na nasepte uh a mawkna hi ngei het lo hi ci-in na theih uh mah bangin Topa adingin a tawntungin na sem unla, ling het loin lungsim kiptakin na om ta un. I simkhia Lai Siangtho kammal eite tan ciat in Topan thupha hong piasak ta hen. Tu in ah hun paizia hong nei ning. Solo hong sasak ding in ah Lian Niang No, Mission News gensak ding in ah Tang K Lianpi, lapawl hong sasak ding in ah Tangvalte, Sabbath School lesson hong makaihsak ding in ah Pastor Daniel, solo hong sasak ding in ah Sia Thang Khek, a huam thungetna, lapawl hong sasak ding in ah nungakte, sermon hong sermon sak ding in ah Elder Pa Khup. Tu in ah, na makaite a sam hi pah hang. Tuni kipat nading in ah Lamdang Ka Topa cih tawh Pasian phatna nei ni maw. Lamdang ka Topa. Hunte ap ni. Itna hehpihna tawh om, vantunga om kote hong biak Pa Pasian, tuni in ah Topa aw, na Sabbath siangtho in ah Topa, mi tampite in ah biakinn zuan thei lo hi ta mah leh Topa, kote in online service te zang thei dingin ah hunpha hong pia lai na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, hih online service te inn panin a ente in Topa, nangmah tawh kinai semsemna le nangma thu sungah Topa aw, zungthuk khakna, lawp semsemnate in a neih theih nangun thupha hong piaksak in. Hih hun khempeuh buaina nawngkaina le Topa hong buaisak nuam kha gilo i nasepnate panin hong kem inla Topa, nangman hong makaih ngiat in. Hunte a kipat pan a tawp dong nong gualzawhpih nang Jesu min suangin na hehpihna kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Tu-in ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah nungak Niangno sam ni, Niangno. Hih bangin Pasian min phat theih nading hun hoih hun nuam le cidamna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tuni kong sak ding la in ah, Pasian hong itna cih tawh Pasian min phatna hong nei ni. Pa hong itna lian zen si maw, gen zo hi lo, gelh zo hi lo. Aksi sang pen te sang sang zaw, hell niam sung pen nangawn ban zaw. Mawhneite hong lakik dingin a Tapa hong pia hi. Amah tawh hong kilemsak a, mawhna hong maisak hi. Pa hong itna lian zen mah si, tehpih ding om lo hi. Kisia kingei nawn lo ding ci, van mite'n sa ding hi. Haksatna hun hong bei ding a, leitung gam teng hong bei ding hi. Mite'n mualte tung thum ding a, hong vukcip un ci ding uh hi. Ahi hang Pasian hong itna kisia ngei lo ding hi. Adam tate hong hehpihna mite in sa ding hi. Tuipi khempeuh laitui hi in, vantung khempeuh laidal hi leh, singkung khempeuh laikung hi leh, mi khempeuh in gelh thei hi leh, Pasian hong itna gelhsak leh, tuipi hong bei ding hi. Vantung dimin i gelh zongin kicing zo lo ding hi. Pa hong itna lian zen mah si, tehpih ding om lo hi. Kisia kingei nawn lo ding ci, van mite in sa ding hi. Van mite in sa ding hi. I phat i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Lungdam hang ei. Tuni in ah, eite in ah hun hoih hun pha ngah in ah, Sabbath nite Topa in ah musak kik theih ahih manin ah nakpi takin lungdam ko hang. A masa pen in ah kong gen theih zel in ah bang ngen nuam ka hiam cih leh pawlpi mite in hehpihna tawh a haksat kei leh hih live video te Facebook ah hong na share sawn sak un la, group te ah zong maw hong na share sak un ci-in ah a masa in ah hong ngen nuam ing. In ah i bang a i share na tungtawn in ah Pasian nasepna khat mah hi a, tua bang in ah i share na tungtawn in ah mi khat le nih in a muhna tungtawn in ah Pasian kiangah naihna, Pasian tawh kizopna, upna lamah zungthuk khakna na nei thei ding hi cih pen, Pasian hong sem thei ding hi cih hong gen nuam ing. Mission News pen a beisa Nipi ni sung zong keimah hi in ah, mi om thei lo ahih manin ah tunipi zong keimah in hong gen zel ning in ah, a beisa Nipi a i Mission News zak pen bang hiam cih leh inn sungah humpinelkai mu ci-in ah zak nuam mahmah hi. In ah tunipi a i zak ding Mission News pen zong khualzinna pan Jesu mu ci-in ah lunglut huai mahmah, a thulu bek i zak ciang khualzinna pan Jesu va mu cih ziau tawh kibang hang in ah tua sangin ah thuk zaw pek leh, thupi mahmah le lunglut huai mahmah ding hi cih a masa in ah hong gen khol nuam ing. Tuni pen December kha 12, hih pen India gam a thupiang le gam thum bang a thupiang hi maw. In ah, a min pen bang hiam cih leh Brijesh Kumar a ci in ah kum 27 pha hi. Amah pen India gam a sangkah khat in ah, sangkah nading a sum pawlkhat leitawi in ah, a sum pen sangman mah hong bei tak ciang a, a ummawh sang a sangman pen hong tam man zaw ciang a, tam hong bei zaw ciang a, sangman mah a sum hong bei in ah, tua leh amah zong leiba thangba tawh cih dang thei lo in ah Indonesia gam ah sum thalawh ding a va pai. Tua leh Indonesia gam ah sum thalawh ding a pai ciangin ah Jakarta khuapi ah nasep mu pak lo in ah hong om hi. Tua leh kei sep theih ding khat peuhpeuh om buang ding hi vaw, hehpihna tawh hong zonsak un ci-in ah aman zong huhna ngen kawikawi in ah, a lawm khat kum 23 a pha a lawm tangval khat kiangah huhna tua dan in a ngen hi. Tua leh a lawmpa in ah bang na gen hiam cih leh, nang a dingin ah tua dan nasep ding nang lah siam na sa, tua dan kivak na sa lah nei lian lo na ciangin ah nasep lian ding nei keng, ahi zongin ah thu hoih mahmah khat US ah refugee tawh pai theih nading lampi khat hong gen ning. Ahi zongin ah tua pen dollar, US dollar 2000 kisam hi ci. Tua leh aman zong 1000 bek ka nei hi ci-in ah gen hi. Ahi zongin ah hih 1000 zong ka inn lamte khak nuam ing ci-in ah ngaihsun, inn lamte lah khak nuam, ama a dingin ah zang nuam ci-in ah a lung ka kei hi. Tua leh bangbang hi leh a lawmpa in ah hih 1000 pen hong pia inla tua tawh pai phot lecin ah, US tung lecin ah, US panin na sum thalawh thei lecin na innkuanpihte sum tam khak zozo ding hi teh ci-in ah a gen ciangin ah aman zong, aw, ahi zaw mah ve maw. Bang le bang le hih 1000 pen khak nai kei phot ning in ah, kei a dingin zang phot ning in ah, US va tung phot leng, US ka tun ngeingei ciang pen ka innkuanpihte deih takpi in ah sum khak ding hi ing ci-in ah aman zong khensatna nei in ah a lawmpa tawh kal khat khit ciangin ah tembaw tawh US lam manawh ding, Jakarta pan maw, Indonesia panin ah US lam manawh dingin ah kikamciamna hong nei in ah aman zong tua sum dollar 1000 pia in ah US manawh dingin ah kal khat khit ciang hong pai uh hi. Ahi zongin ah, sorry, kal khat khit ciang pai ding kiciam ahi zongin ah hong sinpih lo, vai tuamtuam hong sah kei manin ah kha guk khit ciangin ah Java tembaw khawlna panin ah tembaw neu kiukeu khat tawh kituangsak hi. Tua tembaw tungah pen India mi, mi 18 le hih Nepal te maw, Nepali mi, mi 16 tuang in ah a vekpi in ah refugee tawh US a pai sawm vive ahi uh hi. Tembaw hawlte pen Indonesia te hi in ah, tua khualzinna pen tui tunga khualzinna ahih mah bangin ah lauhuai mahmah hi. Lampi pen kician lian om lo, a guk pai ding ahih manin ah, a bang a hong pai kawikawi ciang ni nih khit ciangin ah tung ding ci-a, mun khat tung ding ci-a a gel uh hi mah ta se leh hong tung pak lo ahih ciangin ah a ante uh ni nih ai bek a puak ahih manin a ante hong bei ta hi. A tua zawh ni sagih khit ciangin ah a tui neih sunsunte uh hong bei lailai hi. Tui dawn ding zong nei lo in ah tua bangin ah gilkial dangtak in ah om hi. In ah tua bang hun ciangin ah Pasian hehpihna tawh guah hong zu in ah tua guahte dawh tawm uh in ah tua bangin ah guahte tui dawn in tua tawh thang dim uh hi. Tua bek tawh man maw, tua bek, tua khit ciangin ah nek le dawn ding mu maw ci leng hi nai lo in ah bang hong piang lai hiam cih leh tembaw datsi pen hong bei lailai hi. Ka gen theih zen mah bang haksatna hong tun ciangin ah sawllu hong tung lo in ah khuai-ai hong tung hi cih dan mah in ah haksatna pen tua dan ah an bei, tui bei, kawmkal ah tun tembaw zong datsi bei ding hi lailai hi. Ahi zongin ah kamphat mahmahna tawh tua dan in ah ni tampi maw, tawlkhat sung hong pai khit uh ciangin ah leimong khat, tuikulh khat hong galmuh zilzial uh hi. Tua leh tembaw hawlte lawp lua in tua teng a muh uh ciangin ah a tui a thuk nawn lohna pan a tembaw hawl teng nasem teng thakhat tu in tua khia in ah tai in ah tua tuikulh ah nek le dawn ding maw huhna va ngen hi. Tua tuikulh min pen hih Micronesia a cihna hi in ah, tua lai-ah amau tawmvei sakhan cia in ah om hi. Puanbuk sungah om in ah US a dingin ah, US tun theih nadingin ah interview na pawlkhat nei in ah, US palikte le hih FBI agent te in ah amaute thu dong kawikawi hi. Tua tengah dokhate refugee ahih mah bangin ah huhna pawlpi tuamtuam panin, Khristian kipawlna tuamtuamte panin ah nek le dawn hong puak zel in ah amau tua teng tawh amau kivak in ah om uh hi. Tua dan ah a kipuak ciangin zong hih gospel thu maw, Pasian thu kigenpih in ah a ngai zel uh hi. Ahi hang hih Bridges in pen Jesu thu cih limlim pen a khan sungah za ngei lo. Za ngei lo zong awlmawh ngei lo ahih manin ah aman pen awlmawh lo. Tua dan thu kigen ciang amah na lum na bok hi hi in ah amah hih nop ding hi in ah, amaute US a tun nop mahmah hangin ah, bang hiam cih leh tua Micronesia cih tuikulh tua thuneite in ah India gam, amau gam na puak kik nuam uh hi. Tua bangin ah kha khat khit kha khat hong bei tohtoh ciangin ah huhna puakte zong cimtak ta, khualzin mi lah hong tawm tektek ta, A puanbuk uh lah lui ta, tua bangin ah an le tui hong haksa semsem ta hi. Amau zong lamet ding nei nawn lo, lametna bei kei ta in ah haksa sa mahmah uh hi. Tua leh tua laitakin ah vanpua tembaw pi khat van a dim ah hong pua in ah hong pai. Tua pa pen, tua hong pai pa pen kua hiam cih leh hih Karemenu Ifa a kici pastor khat hi. An nek ding bek hi lo in aman puansilh nilhteng zong puan khat hong pua in ah, tua pa muh ciangin ah hih Bridges le a lawmte in ah nuam lua kisa in ah kap liang uh hi ci. Tua leh tua dan in ah, pongman in ah hih Karemenu in ah amaute hong pha zel in ah, thugen a masate dan mah in ah maw, thugen zel. Tua hun ciangin ah kuamah a dang om nawn lo ahih manin ah amau zong lunglut takin ah tua Karemenu thungen hong ngai zel hi ci. Tua leh ni khat ah, amau zong lamdang sa, Sia aw, Karemenu kiangah, a dang sumbawl nasemte zong, pastorte zong, tua dante in ah tawmvei sung hong pai khit ciangin ah hong nusia ziau in ah, ko pen hong thudon nawn lo hi. Tua bang hun laitakin ah nang bang hangin ah hih bangin ah kote ading lel takin ah citak takin ah hong pai na hiam ci-in ah, a dot ciangin ah Karemenu in bang ci dawn hiam cih leh, kei kong itna sangin ah Jesu hong itna lianzaw hi ci-in ah na dawng ziau hi. Amaute in ah note hong hotkhiat theih nadingin ah, note hong hotkhiat nuam in ah note suahtakna hong pia nuam hi ci-in ah, Karemenu in dawng ziau hi. Tua bangin ah thu amau hong kihini semsem thu hong kidongdong in ah Karemenu pen Adventist pastor khat ahihna zong kigen in ah, tua dan a aman tembawpi tawh van a na puak zenzen hangin ah amah pen bangmah nei lo khat, ama nek tang, ama silh tang, ama puante bang a pia, amaute ading a pia ahih lamte kikum khawm in ah, tua bang a zak ciangin ah amaute in lamdang sa in ah hih pa pen zahtak semsem, hih siapa pen thupi sa semsem in ah it semsem uh hi. Bek tham lo in ah pawlkhat bang kap liang uh hi bang, hih bang liang in ah nang nong it pen ko in bang hilh ka hi uh hiam ci-in ah, tua itna thu a zak ciangin ah kap liang hi. Tua bang a hong pai toto ciangin ah siapa in ah Pasian thu hong genpihna tungtawn in ah hih Nepali mi kuate in ah a lungtang Jesu pia in ah, tua panin ah puanbuk hoih deuh khat lam in ah tua puanbuk pen biakinn dan in maw nei in ah Sabbath ni sim in ah tua kikhawm uh hi. Tua Nepali kuate hong kikhawm masa uh in ah, a masa in ah hih Bridges le a lawmte pen moh tam lo cia maw, lawmta khat ahi hangin ah moh khawng kituh zel in ah kitawng, bang cia ki-el ngiaungiau maw, ki-en ngiaungiau a, tua dan a lungsim galdona lianpi tawh om khawm den. Hi mah ta se leh tua kipanin ah kitawng kilai cih dan om nawn peuhmah lo in ah, ken ka nek sang aman ne zaw hen cih ngaihsutna tawh amau le amau hong kikhawl ta uh hi. Kikholhna pen hong nuam mahmah ta uh hi ci. Tua leh hih Nepali khat in ah Bridges kiangah khatvei ka biakinn uh hong kikhawm in ci-in ah hong ngen, hong zawn hi. Tua leh biakinn ah Bridges hong kikhop ciangin ah tua Nepali kuate in hoihtak hong dawn tuah in ah, Bridges in zong nuamsa mahmah in ah a pumpi tawldam bek tham lo in ah a kha zong tawldam mahmah hi. Tua leh den a siapa in ah Lai Siangtho zong puak ahih manin ah Bridges adingin ah Lai Siangtho khat pia in ah Bridges zong Lai Siangtho sim hong kipan pah hi. Tua Lai Siangtho simna tungtawn in ah Jesu min suangin Pasian tungah thu na nget uh leh na thungette uh ngah ding hi cih hong mu in ah, aman zong tua dan in ah ahi takpi hiam ci-in ah hong sin sawm pah hi. Pasian aw, hih ka puak haksatna, hih ka puak van gik khempeuh Jesu Khrist tungah kong suan hi, Jesu min tawh kong ngen hi ci-in ah thu zong ngen siam lo pipi, aw ling pipi tawh, lau pipi tawh, um mel lo, bang ci leh kei bang peuh hong ki-awlmawh tam, ka thugen Jesu in hong za mah tam cih lunghiang kawmsa in ah tua dan in thu hong ngen hi. Tua leh tua thu hong nget khit ciangin a mit hong hak leh amah pen vankim lai-ah a leng bangin ah kingaihsun in ah, nidang a a puak van gik haksatna, amah le amah haksa kisak khat veivei, ka kithat lum ziau mei tam aw, ka si mei tam aw cih ngaihsutna khempeuh hong vengkhia in ah tua ni in ah, Jesu nungzuih dingin ah hong khensat hi. Tua leh, Bridges pen bangbang ahi zong US ka tun mateng ci-a a hanciam tentan hi mah ta se leh tua kipanin ah India gam ka ciah kik ding a, ci-in ah hong pulak hi. Tua leh tua Tua le na khat kikal pen, Indonesia pan a paikhiat uh kikal pen kum 2 le kha 4, kum 2 le kha 6, kum 2 le lang bang hong sawt ta hi. Tua ciangin ah amah zong a khensat mah bangin ah, huaten la India gam puak kik nuam le ahi ciangin ah, aman zong hong puak kik un ci-in ah, bang a va kigen in ah, tua panin India gam New Delhi vanleng tawh hong tung kik hi. Tu-in ah hih Bridges pen GM, Global Mission Worker sem in ah, pastor a suah theih nadingin ah Spicer Adventist University ah sang a kah kik hi. A beisa kum 2 lai in ah amah i Lai Siangtho hilhna tawh, amah Bible study piakna tawh mi li in ah, a lungtang uh Jesu tung ngap in ah, Jesu tawh kikholh dingin ah hong khensat uh hi. In ah tua bek tham lo in ah Jesu tawh tua dan a kikholh a Jesu lungtang ap ding mi tampi tak hong kithawi laitak ahi uh hi. Amah pen hih Yap ah om in ah, nidang a sumbatte zong a loh ding a hanciam mahmah laitak hi. A nu le a pate zong Bible study, a nu le a pate zong Bible study a neih laitak hi. Tu-in ah, hih nunglam a Micronesia tuikulh a Nepali mi kuate tawh zong, hih Bridges pen kizom den in ah, tua mi kuate zong mi mawkmawk hi lo in ah Nepali thu um mi muanhuai mahmah, Jesu tungah, Jesu sungah a kip mahmah mite hong suak hi. Bek tham lo in ah a dang India mi khat zong, Jesu hong up bei in ah, ahi zongin ah hih a dang India mi 18 le Nepali mi 16te sung panin ah Nepali mi kuate le den a India mi khat ci sim lo a dangte tawh pen Bridges pen, kizopna hong nei nawn lo hi. In ah Bridges in bang ci hiam cih leh Pasian thu ka gengen nuam hi. Bangmah nei loin ka om laitakin Pasian kei hong honkhia hi ci-in ah, aman gen hi. Tu quarter Sabbath 13na i mission sumpi khenkhat zong hih, Varanasi Seventh Day Adventist School ah, laisinna khan pen kikhan nuam ahih manin ah, bek tham lo in ah hih Bridges le a lawmte om nading innpi khat kilamsak ding hi. Tua lai pen Bridges le a lawmte in ah lungdamna thu tangko khia ding, mite a pantahna sang ahi hi. Phalna lungsim takpi tawh nong piak uh, sumpi khempeuh tungah lungdam mahmah ung ci-in ah, hong gen ing. Hih thupuak pen Andrew McChesney i thupuak hi. Tunipi gamdang a om i sanggamte tangthu i zak ding tua teng hi inteh. Tu-in ah, a kizom in ah la pawlkhat a ngai hi ni. I Topa lo tawh bangmah piang thei lo, ei kia bangmah hi zo lo hihna kiphawksak kawm in ah, nang lo in cih tawh Pasian min phatna nei khawm ni. Ka tun ka zua lo tawh sim lei kua bang hin ding, khuamial sung leivak sung mi bang hi. Vanlau kha siang lo tawh siansin tu ci bang khe ding, ya hol lakah tunno kikhah bang hi. Lai lungmuan om lo. suan hi. Tuipi tungah tuibal pak lam bang hi. Nau Kha Siangtho tawh siangsim thuivai bang hawm ni. Tuihuang lakah kunkuang kamang bang hi. Nai lungmuan om lo, na vang mu bang ngai, nau bang kai, hong sialsial ve, galva bang hong leng hi. Siang laitual hong le, hong le min aw, nang lo nuaisim lei na hong le, nang lo in kei a nopna om kei. Ka tun ka zua lo tawh sim lei gua bang hin ding, khuamial sungah meivak sukit bang hi. Malau Kha Siangtho tawh siansin thuci bang then hi. Huihpi damsem thelna keu leng bang hi. Nai lungmuan om lo, na vang mu bang ngai, nau bang kai, hong sialsial ve, galva bang hong leng hi. Siang laitual hong leng, hong ne min aw, nang lo in nuaisim lei nopna om kei. Nang lo in kei a nopna om kei. Lai lungmuan om lo, na vang mu bang ngai, nau bang kai, hong sialsial ve, galva bang hong leng hi. Siang laitual hong leng, hong ne min aw, nang lo in nuaisim lei nopna om kei. Nang lo in kei a nopna om kei. Tuna kizom in ah, Sia Daniel tung panin ah, lesson hong makaihsak dia ma sam hi ni. Sabbath ni thak le hun nuam tak hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni in ah i kim i pam ah thusia tampi zong om kha mah inteh, ahi hangin ah online te tawh Pasian nasepnate, Pasian thu tangkonate kizom to thei a, hih pen i hih theih ciang hi a, khat veivei ciangin ah online pen a ciangtan i sak a le a kiciangtan lo Pasian nasepna hi zaw hi ei maw. Hun lem khat teh mite in ah na na en thei, a bei thei lo YouTube ah kikoih mate, Facebook ah cih dan in ah mi tampi in ah na na en a, tuni tu hun laitakin ah a en a tam kei phial zongin ah, nidangte hong khang semsem in ah na na en zel uh hi cih pen khonung muh i hih manin ah manpha sa mahmah hi hang. Ngai le tuni in ah i lesson ding pen quarter lina, quarter lina hi, a lesson 11na, 13 lak pan a 11na hi tai ve maw. Pilsinna, pilsinna, leitung i muhdan pan hi lo in ah Pasian thu pan in ah mate, tua a view, education i cih pilsinna pen bang hiam? Pasian Khristiante i muhna tawh kituak in ah bang hiam cih pen tuni in ah, hih quarter sunga quarter bup pen a khel toto hi hang. Tu in ah Khristian le nasep, Khristian le nasep cih thulu tawh kikum ding hi hang. Kam ngah pen bang hiam cih leh Korin masa a lian 5 a neu 58. Korin masa a lian 5 a neu 58 hi a, hong sim leng. Tua ahih ciangin kong it sanggamte aw, Topa hangin na nasepnate uh a mawkna hi ngei het lo hi ci-in na theih uh mah bangin, Topa adingin a tawntungin na sem unla, ling het loin lungsim kiptakin na om ta un. I Lai Siangtho simna Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa nasep, Topa hangin na nasepnate uh mawkna hi het lo hi cih na theih uh mah bangin, Topa adingin a tawntungin sem unla. Mate, khat veivei te ken Topa adingin ah bang sem ka hiam? Hih tenga i sepna le i nuntakna, mate, Topa adingin ah bangci sep ka hiam? Khat veivei te pawlpi pastor khawng, mate, missionary khawng bek pen a sem dinga i ngaihsut ta leh, pawlpi member a lian pen panin ah a neu pen dongin ah Pasian nasep theihna hi a, hih Lai Siangtho in ah huam mang hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Hih nasepna pen hi tuni in ah i gen nop pen maw. Nasepna pen gelsa hi, mawhna lut mah hi ci maw. Pasian in ah mihing pen a om mawkmawk dinga hong deih lo in ah, a kisamte a sem dinga Topa in hong gel hi. Mate, tua pen i, ei i view a kisapna. In nek le dawn ahi zongin ah i gamtat zia ding ahi zongin ah, mate, a diakdiak in ah nek le dawn bang pen i et ciangin ah bang hoih pen hiam, i khansau nading, i cidam nading, i lungsim siangtho nading, tuate ngaihsun leng tua pen bang ki, koi bang hoih hiam cih i ngaihsut ciangin ah Eden huan mah kilut kik zel ahi ve, mate. Eden huan i lut kikna tungtawn ah i kisap leh a man pen kithei ahi ve, a source pi pen, mate. Tua mah bangin ah hih takah nasep zong pen en leng, Piancil a lian 2 a neu 15 bang ci hiam cih leh, Topa Pasian in ah tua huan pen a cing, mate, a kem dingin ah, tua takah nasem dingin ah mipa a koih hi ci ve. Adam pen a bawl khit teh a, tua tengah huan sungah nuam takin a om in cih hi lo in ah, a kisam teng zong sem dingah Pasian a piak ahi ve maw. Nasep pen khat veivei teh, guai, nai 9 kipan in ah, zingsang nai 7 khawng, nai 8 khawng a tho in ah, tuni bel tha dah sa mei, tha dah sa mei i cih cih a leh pen nasep pen a hi lo lamah i muh nai ve maw. Hi lo in ah original a bulpi limlim ah Pasian in ah Eden huan pen a puah a zun dingin ah Adam tavuan a piak mah bangin ah i leitungah i nasepnate pen maw, Pasian i thupha, Pasian hong piak hi cih a thakin ah tel ding hi hang. Leitung masa le a thak kikal sungah nasep peuhmah Pasian thupha a muh ding ahi hi ci. Pasian thupha a muh ding hi a, Jew mite in ah naupangte nangawn sumbawl kisinsak hi ci. Jew mite pen naupang nangawn sumbawl kisinsak hi ci ciangin ah amau i nuntak theih khop nading, mate. Bang om hiam cih leh sumbawl kisinsak i cih ciangin ah, bang hiam cih leh i nasepna pen khuak tawh sem ding, mate, a baih zaw ngah dan ahi zongin ah thuman ding, ahi hanga i titwin investment mind, mate, tua pen nei ding. Tua sumbawlna pan ah kipansak in ah bang ci hiam cih leh, papi khat in ah a tate sumbawl a hilh lo pa pen mawhna lian mahmah in ah ngaihsun hi ci. In, amau bel sumbawl ahi ve maw. Jew mite pen en leng America na top 10, mate, top 10 mihau a kitelkhiat ciangin ah Jew mite pen li le nga bang pha ci mawk ahi ve. Amau sum zon siam, a khuak un long cim ci mah ni maw, Pasian in a thupha piak. Hi in ah, hih takah i et ciangin ah sumbawl bek hi lo in ah, nu le pate in ah i tanote pen nasep tawh pantah ding hi hang a ci nuam ahi ve, mate. Nasep i cih pen bang hiam, i work definition pen i ngaihsut siam zong kisam ahi ve. Gentehna in ah, sangsia khat in ah a tapa pen sangsia dingin ah zong hoih taka pattah ding, pastor ten zong lo khoh ahi a le zong lo khoh dan a sensang ahi zong a hoih zaw mate, tua a kipan tah ding. India ka sangsia sepna a mate, a inn vua pai leng pen taih inn that nih that thum hoih thei lua. Amau pen a tamzaw bang pen sumbuk saite bang ci mai ni maw. Sumbuk saite bang pen sumbuk sai in ah amau zong nuamsa zong thuman mahmah uh hi. Kalate laka zong maw, tua Marathi lamte bang thuman in ah a tate pen sang a hong kahte a khedap a kiphop ningneng khawng tawh sang hong kahsak se. A hiang amau hauh ci taka hau. Sang a tuah khit phet in ah bang ciam ci leh kikheksak samsam in ah saya taisak, tan 5 tan 6 bek hi pan e maw, pate nasep huhsak. Tua khitte a, tua taka nai khat nai nih khawng tua khitte tuition cin a tuition va taisak leuleu. A hun a hun a mate na pen nasep, amau i nasep pen a pate huhna hi in ah tua khitte sangkah pen tua pen amau telsak uh ahi ve maw. Tua mah bangin ah i tate i telsak ding pen kisam mahmah hi cih hih tengah kilang hi maw. Topa Jesu nangawn pen kei ka nasep bel leitung mite, mate, leitung mite tatkhiat ding hi in ah, Pasian thu tangko ding in ah, a tawpnate singlamteh tunga sih ding hi ci in ah, a nu a pate huh nuam het kei leh mate. Hi dek lo in ah, Topa Jesu pen amah lettama Joseph i khut nuai a mate tua ta banga hong khangkhia ahih manin ah a pa nasep teng huh ci ve maw. Mite i lo ahi zongin ah a kisam, van a kisam pen a pa sep bang mate, a limah en leng bang pen a pan singkuang a bawl a le aman bawlpih mate, a kisam teng pen tua bangin a sem hi. Jesu nangawn ah tua bangin a sem hi. Bek tham lo in ah Paul in ah Priscilla te kianga a om lai kum khat maw le a lang sung a om lai cih khawng, tua khawng ah zong pen puanbuk bawl kawm in ah biakbuk sungah Sabbath thu khawng a kikup uh hun sung Pasian nasem ahi hi. Mite adinga van giksak lo e maw. Gospel pai, Pasian thu tangko in ah, hua puanbuk bawlte kianga Pasian thu a gen dingte, a sum neihsun teng tawh puanbuk van ding teng lei, a hua teng mah a kinga a bawlte kianga a bawl bangbang vua bawl in ah a tua kawma Pasian thu hilhna na hi ta zen hi ei mate. Tuaite a, hih nasep pen Pasian nasep, Sabbath ni a Pasian thugen, Pasian thu tangko zong nasep hi a, tua lo a dang a kisam zong na nasem ahi ve maw. Tua in ah bang hiam cih leh mihing pen nasep tawh i kizopna pen kitel mahmah ahi ve. Hih thu ka ngaihsut ciang in ah ko neu lai a mate, neu lai ci mai ni, 83, 84 khawng a i gam ah CCOC lang mahmah ahi ve, Tuiphumte kim ah ci mai ni maw. Tua khawng a CCOC te pen a ngaih mahmah na uh pen bang hang hiam cih leh, khua khat ah kal khat kal nih va tam uh in ah, nitakte kikhoppih, sun sunga e maw, sun sunga pawlpite tawh lo kuan khawm. Ni vei CC te, OC te tawh lo khawh lai nuam sam ei, tua nu tua pa bang pen ci in ah, gen uh e ve maw, gen nuam sa mahmah. I cih teh Pasian nasepna i cih pen tua mite tawh nasep khop a, thugen kawma amau nasep bangbang sepnate zong pen nasepna manpha mahmah hi cih tuni hong gen nuam ing. Kei le nasep a tuamtuamte ci. Nasep a tuamtuamte. Hih takah Thuhilhna a lian 3 a neu 12, 13na sim leng. Tua ahih ciangin mihingte in i nuntak laiteng a siam tawp un gamta in lungdamin a om ding a thupi pen ahihna ka phawk hi. Eite khempeuh in an ne tui dawn in i sepna thaman tawh lungdamin i om ding kilawm a, tua pen Pasian hong piak letsong ahi hi. Nasepna pen Pasian hong gawtna i ngaihsut hang Pasian hong piak letsong hi. Mate, hih takah Pasian hong piak letsong. I an nek tui dawnte semkhia ding, tua teng ne ding in ah, mate, tua teng ne ding in ah khui sasa ding lo. Lungdam ding, mate, lungdam ding in ah tua bang in ah i om ding pen Pasian deihna hi ci. Nasep a kizoppih, nasep cih kammal in ah a kizoppih nei lo, Anglo-Saxon kammal ahi hi. Guai, nasep ci ziau leng pen tampi tak huam ahi ve. Mate, mi khat a ding in ah a mi tungtawn a nasep pen kibang lo ding ahi ve. Mate, nasep pen kibang lo. Set nangawn in nasep nei lai, mate. Set nasep. Tuate a, a zai mahmah tua a toma i kaihte a nasep a kici ahi ve maw. Tua in ah bang hiam cih leh, i kisap ahi sabuai tungah an nek ding a om ding ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, i inn bill te, motor bill, mate, gam thumna khawngah bang ci hiam cih leh, a inn pen a bata la, motor zong a bata la, maw, a zi bel thei khang in ah, mate, a dang a tuamtuam, bill a tuamtuam om ahi ve, tua teng pen kiloh den, kiloh den. Nasep mah hong kul, mate, nasep mah hong kul. Ei hih khawngah zong pongmana sem lai, mate, tua lak pan ah US bang pen pongmana i bill a ding cih dan khawng om ahi ve maw. Spicer a sangkah lai-a Doctor Cherian tapa pen US a om ahi ve maw. Tua in ah lai khat hong hilh in ah, tuate US a nopzia khawng dong in ah, tha ngah mahmah. Tuate aman bang ci hiam cih leh, US life na thei nuam hiam ci. Thei nuam mah ung sia ci leh, US life pen bang hiam cih leh, work or die hi ci se maw. Nasem, nasep zawh kei a leh si ding. Tua hi lel hi ci. Ena, i cih nopna, mihing pen nasep tawh kiken kua lo, mate, nasep tawh a kiken kua het lo ahi ve maw. Ena, i nasep zawh sung teng zong pen i cidam a, i nasep zawh sung teng zong kivang nei a, i nasep zawh sung teng zong Pasian tawh kinai zaw i ve maw. Tua manin ah hih nasep pen a kipai thei hi lo maw. Hih takah Piancil a lian 3 a neu 19 i et ciangin ah bang ci hiam cih leh, lei-ah na ciah matengin ah na maitanga khua-ul tawh maw, na na sem ding hi. Lei-ah na ciah mateng. Dena bang ci, Eden huan a puah a zun dingin ah tavuan pia. Tua khit teh mawhna puk khit teh bang ci, lei-ah na ciah matengin ah maw, lei-ah na ciah matengin ah bang ci, na khua-ulte na maitangah kai in ah na sem in ah an na ne ding hi ci. Tua hi leh hih tengah bang kilamdang hiam maw? Mi puk ma-a nasepna pen a puk ciangin kikhel pah vat hi. Nasep pen mi pawlkhat adingin a cimtakhuai mahmah nisim nasep peuh hi thei a, maw, sih dong nasep ding hi lel peuh hi thei hi. Amau nasep ahih manin cimtakpi le pension ngah kawm khawngin sem uh hi. Pawlkhat leuleu a nuntak buppi kipiak kul a, tua lo peuhmah tawh a nungta thei lo, a nuntakna bulpi ahi zongin om hi. I nuntak nading, mate, dena a masa pen bang hiam cih leh, amau i cidam nading zong hi ding ahi ve maw, a fresh nading. Ahi hangin ah mawhna hong lut khit ciang pen van gik hon khat om. Tua tengah bang om hiam cih leh, Khristian khat le Khristian lo khat, mate, tapidaw khat le tapidaw lo khat i nasep muhdan pen hong kilamdang ding hi ta hi ve, mate. Mi tampi takin ah bang nasep pen van gik mahmah a mu ding, ahi hanga nang na hi a leh tua pen Topa thupha hi ci-a ngaihsun ding in ah nuamtaka sem ding. Mawhna lut ma zah in ah eite in ah lam en leng bel zong kikhial kha ding. Ahi hang mawhna lut khit ciangin ah a haksa zong om zaw ding. A tua pen tel ding, mate, tel ding in ah a tua teng zong thuak ding, ahi hang Topa hoihna mu ding in ah tua tawh kalsuan ding. Tua hi teh ah i muhdan tungtawn in ah i nuntakna zong kilamdang ding ahi ve maw. Khristiante in Pasian deihna bangin sep ding kisin ta hen. Nasep in sumzonna bek hi lo hi. Mi zong nasempa cih ciang bek hi lo hi. Tel taktak leng khantawn nasep pen Pasian nasep hi a, Topa tawh i kizopna ahi hi. Siapa tavuan khatah sangnaupangte in Pasian piak le leitung in a kisap amau talente teltak muhkhiatsak ding ahi hi. Hauhna. Hauhna khat pen mate, tun Korea ka khawng khat veivei ka et cianga telta ka hi ve maw. Mi nasem khat in ah a cih taktaka a sepna tungtawna hauhna khat pen ama tungah hong om ahi ve maw. Worker neu khat zong pen hong kipan in ah tua teng pana ci taktaka a tuamtuam PhD pen mun khata kikhai hanga lai tuamtuam pana PhD tung ahi ve maw. Tua mana hauhna zong tua bangmah hi a, Pasian hoihna mate, hih i nuntakna, Khristian khat i nuntakna ah bangci dan in na sem ding, tua pen Pasian zahtak kawm mah in ah, gentehna in ah, sangsia in ci ve maw, hi takah sangsia, i sangsia sep lai bang phawk liang hang mate, sangsia sem in ah, tampi tak pen zu le sa tawh om in ah, ahi ciang bek ah ahi om. Ahi hangin ah, pawlpi ah kizang in ah, mate, hi leng, naupangte bang pen Pasian la khawng mah kisinsak ziahziah in ah, i tawp kuante ah mate, sang sangtawm kuan khawng te la sa ziahziah, i lung pen nuam mahmah e maw, i nasepna, amau zong nuam. Tuate Pasian thu zong hilh zel. Amau i nuntakna pen tua, amau i career mate, tua ading picinsak bek tham lo, Pasian tawh kinaina mate, tua pen i kizangto, zangtosak i ve maw. Tua manin ah nasep i cihna a tuamtuam um a, tua i nasepna tungtawnin ah eite in ah Pasian deihna bang hiam, Pasian na sem kai ve maw cih i ngaihsut theih ding pen thupi hi maw. Kai le Monday na ah bang hiam cih leh nasep le pantahna ci-in ah, nasep le pantahna i cih pen work and nature ci-in ah, nasep le pianzia ci mai ni maw. En, hih takah bang hiam cih leh nasep cih peuhmah khantawn nasep ahi hi. Khuak bek tawh nasemte, computer mekmek kiaukiaute nangawnin a tawpna thatang diankhiatna mah nei nuam veve hi. I kisap zong hi zel ei ve mate. I nasepna tungtawn ah tuate kisam hi ci. A nuai-a munte tawh kisai-in maw, khut bangci zat hiam ci. Hih takah Thuhilhkikna a lian 6 a neu 15 bang ci hiam cih leh, Topa Pasian tungah ni sagih sung pawi bawl ding a, na pawi na bawl ding uh a, bang hang hiam cih leh na khut uh tawh maw, na kholsate uh Topa thupha, na khut uh tawh na semin na kholsate uh Topa thupha ahi hi. Maw, Topa tungah pawi bawl ding i cih ciangin ah ei taksa ding lo, Pasian tungah lungdam kohna mate. Tua pen na sepsate pen Pasian i thupha hi ci. Tua khit ciangin ah Thuhilhkikna a lian 9 a neu 10 ah, na mai-a sep ding om peuhmah na hih theih zahin ah na sem in ci. Nang hong kipia na sep ding om peuhmah mate, kei tua ka tavuan hi, kei hi lo in ah i sep ding kilawmte thaneih leh citak, citak taka i sep ding kisam. Bang hang hiam, zingteh na bei a leh mate, na nuntakna bei a leh na sep cihte om nawn lo mate. Tua manin ah a kisam bangin ah i sep ding kisam. Paunak a lian 21 a neu 25 bang ci hiam cih leh, thadahte amah le amah kithat ahi hi ci zawzen. Tua zong khauh pai ei mate. I tha i dah le bel ei le ei a kithatthat dan hi ve maw. En ah thanuam a nasep ding tua thupi. Tua zong a point tampi om ding e maw. Thadahte ei le ei kithat. Nasepna tungtawn i an nek, i tuidawn, i zat ding ahi zongin ah tuate pen nasepna tungtawn ah a kingah ahi ve maw. Tuhun ciangin ah tuate pen i thadah a leh tuate ngah lo ding a, i ngah kei a leh a kisam bangin ah i pumpi ahi zongin ah, i neihte ahi zongin ah kinei lo ding ahih teh mate, kikiamkiam a tawpnate ei le ei kithat mate. En, Ellen G. White in bang ci hiam cih leh tobacco za in ah bang hiam cih leh slow poison hi ci. Gu damdam a a sem hi a cih dan in ah, thadah zong pen mi that i cih hang a thakhat hi lo in ah, a hang a damdam a i kisiatna mate. Jeremiah a lian 1 a neu 16 ah bang hiam cih leh, a khut uh tawh a bawlsa mihingte bia, milimte bia uh hi ci. Kai le tua takah hoih lo ta leuleu ve maw. A nasepna uh, a nasepnate uh hoih lo ve maw. Kai le khut tawh nasep khempeuh Pasian in hong pia, eite i lungdam khop theih nang ahi hi ci. Paunak a lian 10, a neu 40 ah maw. Psychology siamte in eima thahatna a ci uh pen nisimin hihzawh nei hi ci-in um uh hi. Tua eima thahatna pen hih thei mah ning cihcih lel tawh khantoh nang om lo a, hih thei takpi bek tawh tawntung, hih thei takpi na bek tawh tangtun ding cih ki-um hi. Ka hih thei hi. Hih thei mah vang e ci ding in ah mate, om hi ciat ding tua hi lo in ah, hih thei mah ing ci ding in ah psycho mate, i lungsim a tua mah tawh kalsuan khiat ding pen kisam hi ci maw. En ah, tuni in ah Late 90 a neu 17 ah, khut tawh nasep khempeuh Pasian thupha hi ci maw. Pasian thupha hi ci eite in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Kei le ka kithuahpihte kisapna khempeuh ka ngah theih nadingin keima khut mahmah tawh na ka sepna thute note in na thei uh hi. Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna lianzaw hi ci-in a phawk, cihna phawk kawmin nakpi takin nasepna tawh na khempeuh ah a zawngkhalte huh ding hi hang. I nasepnate tungtawn panin ah mate, i nasepnate bangci danin ah a hoih lamah eite in ah hei ding hiam, na bel sem mah hang mate, a hiang a ei a ding bek a i khuat zong khat veivei teh om thei kha ding mate. gentehna in ah deihtaka kithalawh ding in ah, tua khit teh hih teng ka sepsa hi lo maw ci a, mate, a sawma khat nangawn ciah kik lo, lungdam kohnate nangawn ciah kik lo in ah, hi lo ding in ah, piakkhiatna ah man om zaw hi, mate, mi khat i huhna, i lungdamsakna tua pen Pasian nasepna hi ci eite in ah phawk ding hi hang ci. Jesu mahmah in ah bang ci, ngahna sangin ah piakkhiatna thupha om zaw hi, mate. Tua ahih manin ah hih i nasepna khempeuhte Pasian thupha hi a, ei mahmah in ah sem in ah tuate mite ading in ah thupha in ah bawl ding hi hang ci maw. A le Tuesday ni ah bang ciam ci leh, nasep le a hoih pen. Nasep le a hoih pen. Hih tengah i et ciangin ah, Paikhiatna a lian 25 a neu 10 panin ah 30 te i et ciangin ah, Pasian in ah Mosi pen biakbuk lam dinga vaikhak ahi ve maw. Biakbuk na lam dinga, ei, biakbuk lam o, ci le pen Mosi pen hong kipan pah biangbuang ding in ah, tua hun laitaka amau biakbuk a cih cianga, a kiptaka om nading mun kip hi nai lo ahih manin ah puanbuk a lam ding hi lel ahi ve maw. Tuate amau mun khat ah a pai uh teh puanbuk mun khat lam, mate, tua teng phel in ah hoihtaka zial in ah tua pen hih kalaohte tungah puasak in ah mun khat ah lam kik ziauziau. Ama ading in ah hak het lo ding hi ci ahi ve maw. Ahi hanga Topa aw, tua lawmlawm ken lam thei ve ning aw, tua ci, tua ci nong cih sese ci peuhmah lo. Pasian in ah bang ciam ci leh, hih takah sabuai khat bekbek bawl nadingin maw, bawl dan ding cial sagih bang zui diudeu hi. Sabuai khat na bawl ding teh tua hi dinga, tua pen na biakbuk bawl pen a sanna, a sauna tua zah hi dinga, mate, tua a dei tua zah hi dinga, tua bang, tua bang hi dinga, a hih diudeu, tua khit ciangin ah a biakpiakna tau tunga, mate, sathau meivakte i zon ah tuate tua bang, tua tawh na bawl ding hi. En suk leng mate, hi diudeu in ah tua bangin ah om hi ci. Tua in ah bang hiam cih leh, nasep i cih pen zulhzau nasepna, lopthop nasepnate hi lo ding in ah, citak taka, mate, paubanna om lo a nasepna, thanuam taka nasepna pen hih tengah kisam mahmah hi ci, eite in ah phawk ding hi hang. Tua i sepnate ah a taktaka ci leng i sepna tungtawn ah pilna zong ngah ding a, tua khit ciangin ah theihsiamna, ngaihsut siamna zong ngah ding hi. Pasian in ah Mosi zong a mite tua tavuante a piak ciangin ah a siam zong om ding, a siam lo zong tampi tak om ding. Ahi hangin ah Pasian piakna banga citak taka a sem nuamte pen Pasian in ah bang ciam ci leh maw, thupha pia in ah theihna maw, theihsiamna, pilsiamnate pia hi ci ve. Paikhiatna a lian 35, a neu 31 panin ah 35 na i et ciangin ah tua takah bang hiam cih leh, Topa in ah ci, Bezalel i nasepna pen maw, amah in ah ama Kha Siangtho tawh ompih in ah, tua in ah bang hiam cih leh, hih metal, sing tawh bawlna ahi zongin ah, sik tawh bawlna, hih van tuamtuam Pasian in ah tua ci, tua ci bawl in a cih pen ngaihsut siamna, khuak pilcimna pen pia hi ci mawk hi maw. Tua hi teh a, tua bangin ah bawl, tua pha zo hi cih hi lo in ah, a hoih penpen, a hoih penpen in ah tua biakbuk pen a design ahi zongin ah, mate, nidang tua sangin ah tua hoih zaw ei cih om lo dingin ah a hoih penpen in ah gel hi ci. Tua mah bangin ah i nasepnate ah zulhzaunate zongin ah, lopthopnate zongin ah hi lo in ah, cihtakna taktak tawh eite in ah bawl ding, nasepnate nei ding. Ei a ahi zongin ah, mate, hiah, midangte a ding ahi zongin ah, a diakdiak in ah Pasian nasepnate ah maw, zulhzaunate le lopthopnate tawh hi lo in ah, cihtakna tawh eite in ah sem ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah Mosi le Israel mite a piak nasepte i et ciangin ah, tua bangin ah hih un ci-in ah a tiseih in ah, tua a genna, Pasian in ah thu pia hi ci mawk ahi ve, a bawl dan ding pen thu pia. Thu pia hi ci ciangin ah vaikhak bek hi lo in ah, tua danin na bawl ding uh hi, mate, tua thu a piakna tungtawn ah ahi bang lianlian a bawl uh hi ci. Tua mah bangin ah eite in ah i nasepnate ah citak taka, mate, Pasian i ompihnate le Pasian makaihnate eite in ah zong siam ding hi hang. Tua khit ciangin ah nasep le khalam thu. Nasep le khalam thu. A diakdiak in ah ei Adventist te in ah i taksa le i kha pen kikhen lo ahi ve, mate, khen lo. Education i cih pen bang hiam? Education i cih ciangin ah mental, hih ngaihsutna, i kha, i taksa tua teng gawm a, tua teng nasep khopna hi ci ve, Ellen G. White in bang maw. Tua teng hi in ah, tua teng i nasep khopna hi. Tua ahih manin ah hih ngaihsutna bek tham lo, i taksa bek tham lo, i kha a ding zong tua pen i ngaihsut ding hi ci maw. Hih takah Kha Siangtho in eite hong nungtasak khinta ahih manin ama hong sawlna bangin eite a nungta ding i hi hi. Kha lam i picin theihna ding Kha Siangtho in nang le kei nuntakna hong pia khin, i nuntakna ah, i theihna ah, i sazang ah tua Kha Siangtho in makaihna om khin ahih manin ah eite na zong i sep i bawl nading, i ngaihsutnate tua thu mang ding hi hang ci maw. Nasep le kha lam pen kikhen thei lo hi. Khristian cih pen a hun hun in ah ut bangbang a, a khek ziauziau thei puansilh nikten hi lo hi. Khristian hihna hangin nasepna a kihel nuntak zia thak hong neisak hi. Kei le Galati a lian 5 a neu 22 pan a 26te i sim ciangin ah tua takah bang hiam cih leh Kha Siangtho gahte, mate, Kha Siangtho gahte, the fruit of the Spirit. A gah i cih ciangin ah singgah tawh a kigente ve, mate. Tua singgah, singkung khat a gah nadingin ah tuni in ah a ci tuh ziau dingin ah a zingte gah lo ahi ve, mate. Tua a gahkhiat nadingin ah bang hiam cih leh i tuh kul a, tua khit teh tui kisam a, lei hoih kisam a, hong khang dingah a hun hong kisam a, tua khit, mate, tua teng i behlap tohtoh ciangin ah hong gahkhia. Kha Siangtho gah i cih zong pen tuni in ah nang le kei i nuntakna, tua Kha Siangtho i deihna banga i nuntak a, mate, i nuntak theih nading bangci, Pasian tawh kipawlna, thungetnate zong kisam ven cin, mate. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho simnate zong kisam inteh. Tuate zong pen i kha a dingah nasepna hi leuleu ahi ve, mate. Dena i cih bang nasep a tuamtuam, nasep i cih, mate, Mangten bang work ci le na, ei a bel nasep kammal nih a iang a work, mate. Tua in ah zaipi tak huam hi i cih mah bangin ah tua thungetnate i zongin ah i nuntakna, mate, tua a kisamte i neih khit ciangin ah hong gahkhia pan ding hi mawk ahi ve, Kha Siangtho gah pen, mate. In ah hih takah mi khat in ah a cina a gim mahmah khat pen zato ah, zato khat ah amah in ah bang ci hiam cih leh va donpih hi ci. Va don in ah tua a lawmpa a cina a gim mahmah pen va don in ah tua takah a siavuan siamahte, a diakdiak in ah siamahte pen a tuamtuam hong kikhel ci mai ni maw. A tua lak pan a deihsakna le Pasian deihna tawh ci mai ni maw. A tatzia khawng uh le i cinate a dondan a tuam diak pawlkhat om hi ci. Amah zong lamdang sa ahih teh, lawm aw, nang koi teng pan sin na hiam, na nurse ahi zongin ah, na medical sinna koi tak ahi hiam, a cih ciangin ah tuate in ah bang ci hiam cih leh, kei maw Florida Hospital College panin ah a sin hing ci. A et kawikawi ciangin ah tua a paktat siamah teng, mate, nurse teng pen Florida Hospital College pan hing na na ci mawk uh. Huai, lamdang sia hi college pen ci-in ah ni khat ni ciangin ah va pai hi ci. Va pai in ah dotna tampi dong in ah a muhna a lamdang teng, aman zong experience teng share in ah, tua khit ciangin ah hih bang nasem tampi na piansak theih nading ci-in ah dollar teng khat tawh huh hi ci ve maw. In ah i cihnopna, tua a piankhiat nadingin ah hua sang pen lamdang diak cihna hi ve maw te. Mite in ah sum ngah nading bek hi lo in ah, bangci mite dam nading le, mate, bek tham lo in ah tun medical missionary ci leng zong pen ei nonate bang maw, ei nonate bang bang ci hiam cih leh, Jonathan te pawl a kisinna uh a, mi mek in ah, en a mek bek i sak a leh mek hi lo in ah, a tua teng pen Pasian thu bangci genpih ding, tua teng holimpih, a leitung thu tawm holimpih, Pasian thu tawh damdam a hi in ah, pitek putek khawng pen lungdamsak mahmah e maw. Tuate Pasian a nungta Pasian om hi cih Christianity ah, a diakdiak in ah Christianity, mate, a thei nai lote, Christian khat ei a zong Adventism a thei nai lote a ding ah tua pen gawmkhawm in ah deihsakna tawh sepna hi ve maw. Tua bangin ah sem thei hi hang ci. In ah hih takah bang hiam, spirituality is the way of life. Kha lam nuntakna pen eite i nuntak zia ding hi ci. Maw, kha lam nuntakna, mite tawh i kilamdan nading pen tua hi, mate. Pasian thu ci-in ah, i Pasian thu ah pen i khut nasepna, mite adingin ah kha lam tawh nasepna, hihte khempeuh ei ading bek tham lo-in ah mite adingin ah phattuamna lianpi le thupha lianpi a i zat ding hi, ci. Maw. Ahih leh Thursday ah bang hiam? Nasep le neihsa kem, ci. Nasep le neihsa kem. Na mai-a sep ding a om khempeuh na thaneih zah tawh sem in, Thuhilhkikna, mate, Thuhilhna a lian 9 a neu 10 ah ci hi ve maw. Tua manin ah i mai-a nasep theih ding, mate, a tuamtuamte pen eite in ah i hih theih zah in ah sem ding hi hang. Eite pen Peter a lian 1 a neu 2, Peter masa a lian 2 a neu 5 bang ci hiam cih leh, siangtho siampite, siangtho siampi guite i hi hi. Tua in ah bang hiam cih leh, mite adingin ah na tampi kisem thei maw. Pasian silpiakte tawh amau neihsa in sum, hun, thatang maw, siamna le a dangte kemcing ding uh hi. Na nuntakna, na sumte, na siamnate, na hun, mate, tuate ah i nasep dan pen mite adingin ah nasep siamnate i zo in ah eite in ah hih ding hang a, Korin masa a lian 10 a neu 31 ah bang ci hiam cih leh, i sepna, i bawlna, i nekna, i dawnnate khempeuh ah Pasian minthan nadingin ah eite in ah zang ding hi hang. Tulaitaka i nasepna Pasian minthan nadingin ah i zang hiam? Pasian nasepna i cih biakinn sunga bek hi lo, mate, home visit bek hi lo. Na nasepna khat ah i seppihte tungah Pasian min i thangsak hiam? I pute tawh ei zo in ah Pasian min i thangsak hiam? Mate, tua pen eite in ah a thakin ah ngaihsun ding hi hang. Khristian i nuntakna maw, i nuntak dan khawng kikhentuamna hangin amaute kikalah kizopna om nawn loh ding zong deihhuai thei phial hi. Gentehna in mi khat in ama nasep inn ah hong ciahpih ciangin innkuan sung tavuante zong buaisak zelzul hi. Hih takah i gen nop in ah bang om hiam cih leh, i nasep pen nasep a tuam mate, tua i nasep pen, gentehna zuma nasep pen, zuma nasep pen i nasep hi in ah, ahi hang a tua zuma ding hi in ah, i nasep pen inn ah i ciahpih teh tua pen vangikpi suak thei hi ci ve maw. I nasep zong om ding, ahi hang in ah mite ading inn ah innkuan ah i sep ding zong om ding e maw. Khat veivei teh inn ah zuma nasep, i nasep mun a i nasep i cih ciangin ah, khat veivei teh nasepna mun a i lungkim lohna khawng zong inn ah i ciahpih teh ah, inn ah buaina tampi om e maw. Inn ah buaina tampi om, ahi hang in ah ama mun tek ah eite in ah i gelsiam a Pasian minthan nadingin ah i zat ding kisam hi ci. En, American General, American a, hih US a five star general ci in ah George C. Marshall, mate, tua pa i a ciapteh huai mahmah pen bang hiam cih leh, tua pan zuma haksatna buaina a om a leh zong pen inn ah khatvei zong ka ciahpih ngei kei ci ve maw. A nasep ahi zongin ah zuma a kisam teng deih taka sem, inn ah ka ciahpih ngei kei ci. Tua hi teh a zi a tate tawh senpi mahmah. Tua khit teh holiday khawngte man bang ci hiam cih leh, amah pen general pi ci lo in ah maw, a zi tawh kuang sawp khawm, tua khit teh huan khawng puah khawm in ah maw, tua bang a inn pa pen hihna pen inn sungah nuam takin a bawl hi ci ve. Tua in ah bang hiam cih leh, hih takah i profession, mate, i nuntak nading a i sep om a, tua khit ciangin ah innkuan a ding i sep om a, tuate a kisamte eite in ah khen in ah, mate, i nuntakna a kua a mi tuamtuamte i thupha ngah nadingin ah eite in ah sem ding hi hang ci. Kei leh, ei Zomite a diakdiakin ah bang ci hiam cih leh, gim takin ah na sem in ah sum khol in ah hau. I hauhte bang ci, kei ka neu lai panin ah haksa takin ah, tagah takin ah na sem khin, ka tate na semsak kei ning. Mate, khat veivei teh, ka tate na semsak kei, ka zite na semsak kei ning. I psychology pen, tua pen khat veivei ciangin ah, tua banga khangkhia ka hih teh, ei, ka tate zong na semsak ning ei, tua ka hauhna hong kep theih nadingin ah, a loh tambu a theih nadingin ah ci-a i ngaihsut ding pen, en, kei genthei lua ka hih teh, nidang lai-in ah puan hoih zong nei zo lo a kei sangkah ka hih teh, tun bel ka tate a kisap teng guan ding. Mate, lot ziahziah ding cih lama kingaihsun in ah, a kisapte bel pia mah ni, ahi hang a deih teng tawh i hih teh i tate susia zel. Tua hi teh i hauhna le i nopsakna pen khang khat zong cin lo i cih pen hih i tuite ngai ve maw? Na semsak lo ding hi lo na, nasep pen bangzah in a thupi hiam cihte ahi zongin ah eite in ah hilh ding hi hang ci. En, ka lungsim ah hong suak Lai Siangtho mun bang hiam cih leh, Late 128 a neu 2, 128 a neu 2-na, a neu 1-na bang ci hiam cih leh, Topa zahtak a, a thupiak zuite ci maw? Tuate in ah bang ci hiam cih leh, na khut tawh nasep na thaman na ne ding a, na lungdamin na mavang ding hi. Na khut tawh nasep na thaman na ne ding a, na lungdamin na mavang ding hi. Pasian it a zahtak a, Pasian thupiak a zuite om hi ciat ding lo in ah, i sep, i khut tawh sem ding, tua i sep thaman, sep thaman a ne zo lo tampi tak om, mate, a ngah zo lo tampi tak. Ahi hangin ah bang thupha hiam cih leh, a sepna zahzah tua pen ngah in ah, tua teng pen lungdam takin ah ne hi ci. Ama ding a thupha lian pen maw? Tua manin ah Khristian khat i hih a leh nasep tawh a kipelh thei hi lo a, tua nasep le a thamante in ah eite hong lungdamsak le hong lungkimsak dingte i hi hi. I gengen theih mah bangin ah Adventist khat i hih leh, kei Seventh Day Adventist hi ing i cih a leh pen, i nasepna mite sanga citak zaw ding, thanuam zaw ding. Sum le pai ah, sep le bawl ah zulhzau lo ding in ah, sum le pai ah zong citak zaw ding. Mate, tua pen Adventist mi hi ing cih i lah nading tua hi, ci-a i gengen. Mate, tua pen kisam hi maw? Kei le, a tawpna ah, Tuanpupa le Kamsangte laimai 60-na bang ci hiam cih leh, nasep silbawl tawh nuntak ding pen Pasian in itna tawh hong piak hi zaw hi. Mawhna hangin thukhun tuamtuam kul a, mi in a pumpi le a gawl uk zo maw zo lo cih theih nading ahi hi. Mawhna in a suksiat saksate a puahphat kik nading ahi hi. Nasep i cih in ah, mate, mawhna i suksiatsate, ahi zongin ah tua khit ciangin ah mi in a gawl a nuntakna bangci kep ding cih, mate, tuate nasep in ah lak ding hi hang. Kei le, nasep pen thupi lua hi maw? Ahi hangin ah hih takah bang om hiam cih leh, Pasian in ah bang ci hiam cih leh, ni guk sungin ah bang ci, na na sem ding a, mate. Bang, aman ni guk sungin ah, bang, lei le van siang bawl in ah, tua khit teh a ni sagih ni ah a tawlngak mah bangin ah, note zong na sem ding, na sem ding, ahi hangin ah a tawntung hi lo. Ni guk sung na na sem ding uh a, ni sagih ni ka ni siangtho sungah tawlnga in ah, kei tawh, mate, tawldam khawm ding hi hang, a cih pen a thakin a phawk ding hi hang maw? Hih takah cimtakhuai takin nasep khengval le nasep thupisak luatna tawh samsiatna peuh i suaksak kha zaw ding hi. Bang hang, bangbang hi ta leh maw, a khom khat bekin nasep ding, na sem ding hi hang. Khristian pilna tawh nasep a manphatna mite i theisak ding a, tua nasep khawng milim i suaksak het kei ding hi. Milim huaihamna lam, milim i cih pen huaihamna lam hi. Mate, huaihamna lam ei sungah sum deih luatnate zong, a tuamtuamte zong, a tua tengah eite in ah i suaksak lo ding in ah i nasepnate i ngaihsun ding hi hang ci. Thuhilhkikna a lian 2 a neu 14 pan 18 i et ciangin ah, na deih takin ah ka sem a, ahi hangin ah tua pen kei ka sih teh ka gam luah ding khat in ah luahsuk peuh a, ka ngaihsutsut teh tua ka nasepsa teng ka kisik hi ci ei ve maw? A cihnopna bang, ne ngam lo liangah ei ang sunga maw, tua lak liang pen, tua pen a haivaipi khat hi cih pen Solomon in ah na na mukhia ei ve maw? Tuhun ciang zong a laklawh teng bek a ki-am hi in ah, gentehna, leitung mipil, mihau penpente bangin ka neihsa, Andrew Carnegie in ah guai, a neihsa pen za ah 90 val pen a hawm khep e kai ve. Bang a hiam cih leh tua za ah 10 khawng pen a tu le a ta khang ngin nuntak nading a kicing lo le laihte a maw, amau a billionaire ite a. Ka cihnopna bang hiam cih leh nuntakna manphatna pen, amau i sepkhiatna pen hua a tute tate khangah hoih taka kemcing ding, kemcing ding, kemcing ding, tua hih taka Lai Siangtho tawh ngaihsun leng tua pen haivai hi cih pen thei tai ve maw? Na hoih sepna mi tampi takin ah zangkhia hi. Tuni in ah eite zong mite ading i sepna a tuamtuam om mah inteh, nang ading bek tham lo mite ading in ah bangci sep ding na hiam? Hih nasepna pen Pasian i letsong hi cih eite in ah a thak in ah mu in ah, i khut in ah i sep ding bangbang Topa aw lungdam sing ci-a hoih sem a, mate, a hun ciangin ah thanop takin ah sem a, khawl hun ciangin ah, mate, ni guk cih khit ciangin ah lungdam takin ah khawl a, Pasian tawh kizom a, i nuntaknate mite etteh tak leh, mate, a gah hoih, a gah khia thei a, i khut a i sep ngiatte tuni-in ah tuate i nek ciangin ah i lungdam in ah i mavang ding hi cih, mate, Pasian kammalte a thakin ah eite in ah lungngai kawm in ah i laisinnate tuni-in ah Sabbath lesson i sinkhopnate Topa'n a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tawpna dingin ah thungetna hong nei ning. Topa, lungdam ung ei, tuni-in ah kicing lopi in ah Khristian hihna le nasepna thu kikumkhawm hi ung. Tuni-in ah Topa, hih nasepna in ah kote adingin ah manpha hi a, hih nasepna sungah Topa lungnopna om a, hih nasepna sungah suahtakna om a, nangmah tawh kinaina om a, mite adingin ah thupha lianpi a omnate a thakin ah Topa Pasian nangman hong phawksak a, nangma thu ka kikupna uh a za a ngai tate khempeuh in ah tu laitak a ka sep uh, aw Topa Pasian aw, ka nasep tuamtuamte panin ah Topa, mite adingin thupha lianpi, nangmah adingin ah Topa, limpha le Topa Pasian, nangmah i nong piak thupha lianpi hi cih ngaihsun kawm in ah Topa, ka nuntakna uh ah Topa, nasepna i manphat ziate a thakin ah hong phawksak a, nangman nong ompih tawntung nang leh hih thute ka ngaihsut uh ciangin ah Topa, van thak le lei thak nangawn ah Topa, lungdam takin ah Adam le Eva te in ah Eden huan puah in ah zun in ah nuam tak a om mah bangin ah kote in ah hih nasepna tawh lungdam takin ah om ding hi ung cih lungngai kawm in ah ka sepnate uh lawp tak a Topa Pasian a sem thei tek dingin ah thupha nong piak nang Jesu min tawh lungdam ko kawm in ah i pi-in ah kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Khai le, tuni in ah i nuntakna thakhat thu in tu laitak hong bei vat mawk leh Topa Jesu hong pai kik ciangin ah a dawn lakah i kihel kha diam? Tua lungngai kawm in ah Sia Dal Suan in a na phuah le a na sak tun ngaihsun in cih mate, khamuanna i nei hiam tun ngaihsun in cih la tawh tha la khawm ni. I leitung in mun kip hi lo, i khualzinna gam bek hi a, Topa'n van pan hong pi ding khatvei ciang. Tua ni ciangin nang le kei zong hong gumpa khut in len ding hiam? Tun ngaihsun ni, tun le zual hiam? Um mawh lo lai lei nunna, al bang hong mang pakal le, a muanna i nei nai maw, sanggam maw? I pham nua ciang lawm le gual, i siaten thu hong ngetsak zong, kibawl kik thei hun om lo tun ngaihsun. Sim lei nunna hun tom khat sung, sianzin thu pai bang pom ve ni, tin tuihual bang hong mawk. Sim lei nunna lo bang tu zong, tawntung mun ding sian mang siang om, nun nuam ba bang leng ding sian sian. Um mawh lo lai lei nunna, al bang hong mang pakal le, a muanna nei nai maw, sanggam maw? I pham nua ciang lawm le gual, i sia siaten thu hong ngetsak zong, kibawl kik thei hun om lo tu ngaihsun. Sim lei in lo bang tul ta, mu ban ngaina mel nei nawn lo, in lop hun tel len mual kum diaidiai. Sianawna lau khan va bangin hong leng aw na van tawite sia, heh hong nen ding limel tung siam bang. Um mawh lo lai lei nunna, al bang hong mang pakhat le, a muanna i nei nai maw sanggam maw? I pham nua ciang lawm le gual, i siaten thu hong ngetsak zong, kibawl kik thei hun om lo tun ngaihsun. Um mawh lo lai lei nunna, al bang hong mang pakhat le, a muanna i nei nai maw sanggam maw? I pham nua ciang lawm le gual, i siaten thu hong ngetsak zong, kibawl kik thei hun om lo tu ngaihsun. Kibawl kik thei hun om lo tun ngaihsun ni. Topan thupha hong piaksak ta hen. Ka le huam thungetna nei ni. Itna minthanna ukzawhna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, nong hehpihnate kicing in ah, hih leitung hunsia lauhuaina kawmkal panin ah, na tate hih bangin ah hun pha khat hong ngahsak kik bek tham loin Topa, leitung bup zakin ah nangma kammalte hawmkhiat theih nading hun phate nong ngahsak kik manin, a masa in ah na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in Topa, hih lai-ah hong pai na tate le Topa, mun tuamtuam panin ah Topa, online panin ah na ngai na tate, tuni in Sabbath ni in ah na buahsuk ahi Sabbath thuphate mimal kim tungah Topa nangman hong buahsuksak ngiat ta in. A diakdiak in ah Topa, hih bang hunsia kawmkal panin nangmah biakpiakna biakinn ah Topa nuamtakin kizang thei lo. Himah ta se leh Topa, hih bangin ah leitung mun tuamtuam in ah huih lak panin nangma kammal thu tangkonate hun khat khit hun khat, ni khat khit ni khat, nangma hoihnate tangko khia thei bek tham loin Topa, cidamnate hong pia na hih manin na tungah lungdam kong ko hi. A diakdiakin ah Topa, tu laitakin ah hih leitung a linglawngsak natna mahmah a dingin Topa, thu kong ngen nuam masa hi. Nangmah in Topa tuni in ah leitungah nong vah lai-in micinate na damsak mah bangin a diakdiakin Topa tu laitakin ah hih leitung COVID-19 hangin ah Topa, ka mipihte mahmah in zong a ngahkha om cih ka za uh hi. Hihte hangin ah Topa lungkhamin singimin om kim hi mah le ung, ahi hangin Topa natna tawh a om na tate nangman amaute tawh na omkhawm inla, tuni in Topa nangman leitung nong vah lai-a Topa damna na buahsuk mah bangin amaute tungah Topa nangmah in damna hong piaksak ngiat ta in. Bek tham loin Topa tuni in ah leitung mun tuamtuam ahi zongin a om dam lo a om na tate a dingin ah thu kong ngetsak nuam uh hi. A diakdiakin a min in ah hong lo khin gai thei lo ding hi ing. Lupmun tungah omte ahi zongin, zato inn ngak a omte ahi zongin Topa, hihte a dingin thu kong ngetsak hi. Amaute natnate kibang het lo ding hi. Amaute natnate Topa, a thei Topa nangmah na in, na damna khut tawh na lawnsak inla damna tawh na tuamsak ta in. A min in kong lawh theihna sung panin ah dam lo a om Siamah Lian Vung, Pa Peter Khaipi, Nu Cing Khan Lun, Nu Deli San, Nu Man Laitui, Nu Vung No Zampi, Siamah Ning Hau Niang, Pa Pa Kham Ngente, Pa Thang Khan Lal, Nu Cing Don Lun An Lang, Pa Dinga, bek tham loin Topa natna tuamtuam a ngah Zomi na tate, COVID-19 natna a ngah na tate a dingin thu kong ngetsak hi. Tuni in Topa hih a min a kong lawh theih na tate, a natna uh kibang lo ding hi. Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, amaute natna panin Topa a lamdangin ah Topa tu mahmah in ah noptuam le dam sianthona thuphate hong piaksak ngiat ta in. Bek tham loin ah Topa hih hun sia kawmkal ah a diakdiakin nangmah piak thupha naupai honkhat zong om hi. Hih hun sia kawmkal ah naupai uh ahih manin leitung lungsim tawh a puaktak uh ciangin ah Topa van giksa in lunggim kisa kha ding uh hi. Topa amaute sungah nangmah kiang pan hong pai lungnopna, nangmah kiang pan hong pai thupha hi ci a Topa amaute in ah, aw, lungnuam tak, sinnuam takin ah Topa naute pai in ah cidam takin a suah don Topa nangman na cin na kepsak in. Naupai tampi tak om ding hi. Hih Malaysia bek tham loin leitung mun tuamtuam ah hun hamsatna sung kawmkal ah naupai a om tampi tak om ding hi. Hihte khempeuh nangmah in a lungsim uh tawldamsak inla, nangmah in Topa lungzim van gikpi in a nei het loh nangin Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Naupaite sung panin ah a min in ah kong lawh theih ahi Topa, a diakdiakin hih Malaysia gam ah Nu Mang San Kim, Nu Nuam Bawi, Nu Mawi Nu, Nu Cingpi, Nu Siang, Nu Neu, hihte a dingin ah thu hong ngetsak ung. Nangmah in thupha hong piaksak in, a nu zong cidam in, a pumpi bek cidam loin a lungsim mahmah zong cidam ngiat in, a sungah a pai ahi nau mahmah zong Topa nangma piak thupha ahih manin cidam in, a suah hun uh a cin tak ciangin ah ki-at kikheite kul het loin Topa cidam in, maitang thak, nau maitang thak ka muh ngiat dongun nangmah in nong cin nong kepsak a, nangmah in a nu sung pan mahmah in ah Topa nong pattahsak ngiat nadingin na tungah hehpihna kong ngen hi. Bek tham loin ah Topa hih hun sia kawmkal ah zong natna ka lau kawmkal uh ah Topa mat le hen a thuak ka sanggam, a diakin Topa ka Zo mipihte a dingin ah thu hong ngetsak ung. Thonginn sungah om na tate khempeuh Kawlgam ahi zongin, Malaysia gam ahi zongin, mun tuamtuam ah thonginn sungah om Zomite a dingin thu hong ngetsak ung ei. Hih natna hangin ah Topa thanem in, sinnem in Topa lunggim van gik kisa ding uh hi. Nangmah in tuni in Topa hih khumcipna a thuak na tate a dingin ah nangma kiang pan hong pai tawldamna le nangma sung pan hopihna, nangma kiang pan hopihnate ngah in, amaute sungah Topa vanzanna le Topa puakzawh nading Topa lungsim picinna, khalam thangatnate na na gotsak ngiat ta inla, a manlang takin ah Topa hong suahtak theihna ding un ah nangmah in thupha le lampi kongkhakte na honsak ta in. A diakin thongkiate sung panin ah a min a kong lawh theih ahi Topa Tang Pau Za Mung, Pa Mung Suan Thang, Tang Thang Kap Tuang, Pa Khup Cin Mang, Tang Thang Deih Sang, Tang Tual Sian Pau, hihte adingin ah thu hong ngetsak ung. Nangmah in Topa tuni in ah na Sabbath ni thupha amaute tungah a lamdangin nidang sangin ah Topa nangmah hoihnate amaute in muzaw in, telzaw in Topa amaute adingin ah a manlang suahtak theihna ding Topa lampi kongkhakte nangmah na honsak ngiat in. A suahtakna masiah uh Topa thonginn sungah nangmah in na cin na kep na khoisak inla, gilkialna, dangtakna, na le sa le bawlsiatte tawh na kipelhsak inla, a manlang takin Topa hih thong sung panin ah hong suahtak khiat mengmeng theih nang un Topa nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa tuni in ah, a diakdiak in ah nangma kammal lesson hunte ahi zongin Topa, Sabbath school hunte a kipan Topa sun hunpite dongah Topa nangman hong tonpih in. A diakin sun hunpi ah nangma kammal hong genkhia ding Topa na tapa Pa Khup i muk le kamte hong zatsak in. Tuni in leitung bup mun tuamtuam ah a na ngai kha na tate adingin ah, aw kote in kilamthak nading, nangma sungah tha ka lak nading uh, hun hamsa sungah lungnopna, tawldamna, khamuannate ka ngahna uh, kammal hoih kammal phate nangmah in na tapa tung panin hong pulak hi ngiat in. Bek tham lo in ah Topa tuni in ah hih hun sia kawmkal pan mah in na tate thupha hong pia in. Aw Topa Pasian, hamsa kawmkal ah nasep silbawlte hong guan in ah thupha tuamtuamte Topa nong piakna tungtawn in ah, hih lai-ah nangma biakinn siangtho le Topa nangma gam le nangma min adingin Topa kong puak kik uh hi. Sawm a khatte ahi zongin, lungdam kohnate ahi zongin Topa, sumpi tuamtuamte adingin ah Topa thu kong ngen uh hi. Hih sumpite thupha hong piaksak in, a khia na ta mimal kim Topa thupha hong piaksak inla, a sepna masuan mabante uh ah zong Topa nangmah in, aw, lawhcin zawkna, picinna, daupai lawhcinnate zong Topa nangman na na gotsak ngiat ta in. Bek tham lo in Topa a diakdiak in ah nasep nei nai lo zong om kha mai ding hi ung, hihte adingin zong nangmah in Topa nasep hoih nasep phate hong guan ngiat ta in. Tuni in ah Topa hih sumpite nangmah in a siangtho in hong sansak inla, a kizat a kizekna ah nangma minthanna, nangma gamzaina a suah theih nangin Topa nangman thupha hong piaksak ta in. A kem a cing na tate zong Topa thupha hong piaksak in. A kikep a kicinnate ah Topa patau kang mei guta buluhte tawh kipelh ngiat a, aw Topa Pasian, nangma minthanna, nangma gamzaina dingin a kizekkhia sumpite nangman hong hisak ta in. Tuni in ah kicing lo mawhnei na ta i thungetnate Topa deihsakna, lunggulhna tak tawh kong pulak khiat ahih manin, na tate in damlote in ah Topa damna ngah in, khumcipna thuakte in suahtakna ngah in, lungkhamna singimna tawh a om na tate in lungdamna lungnopna tawh nangma ompihnate a ngah den na tate in hong suahsak ding. Tuni in Topa nangma mainuah kong kikonate, huaihamna kammal ahi zong a kilawm lo kammal lamkhakte nangmah in mawhmaina hong pia a, a hoih sunsunte na thupha tawh nong dipsak ding utin, ka Gumpa Jesu khat bek min suangin hih thu teng kong ngen hi, hong sang kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Emmanuel Pasian cih tawh phatna hong nei khawm nung ei. Leitung i nunna ah haksatnate hong nawk ciang, lau ken ka ta aw ci, nang kong ompih den ci. Lo no na ah hong lumsa, tuidam kiangah hong paipih, tuucingpa hong tonpih, nang kong ompih den ci. Ang sung hong pom den a, a khan nuai ah hong kem hi. Sim leitung haksat buainate zong khat khit khat hong zawhpih lai ding, hong taisan ngei lo ding a, hong nusia ngei lo itna, sihna lim guan thukpi sung nangawn, na nawlkhat kong ompih ning ci. Aksi khempeuh, vun le van a suak khin zo. Emmanuel, Hai le tuni Sabbath hun nuam hih bangin hong musak, hong zangsak a masa in Topa min ka phat masa hi. Tuni online tung pana hih thungai ahi ka pawlpi mite, i pawlpi mite khempeuh Happy Sabbath ci-in ah hong nohset masa ing. Thugen pen kisiam het lo-in ah nidangah nungkal lama zong siapa nong seh khin in ah khatvei bel na nolh khin. Tutung cianga bel nolh ngam nawn lo-in ah a piang bangbang hi ta mai hen o ci-in ah tuni siamna masuan hi lo-in ah thumanna mate, thumanna masuan in ah note mai-ah hong ding ka hi hi. In ah hun hong pia siate ahi zongin ah, pate ahi zongin ah, a kuamah ciat tungah nong pantah nopna uh ahih manin ah lungdam hong ko masa ing. Nidangin ah ka humsel lai uh in ah Pa Khai ka cih khat uh, hun ka seh ciangah amah bel, kei hihte pawl ka uk nam hiat lo hi ve aw, thugen lam pen kei ka uk nam hi kei ve aw ci den kei thei in ah. Tua dan mah in ah hun khawng pen i siamna i masuan ding om lo ahih manin ah hun khawng kiseh ciang zong kilawp lo lo mai hi mate. In ah ahi hangin ah Topa kammal pulak ding ahih manin ah i siamna masuan, ka siamna masuan lo-in ah Topa kammal ka gen theih bangbang, ka pulak theih bangbang hong pulak nuam hi ing in ah, ka gen ding khempeuh sung panin ah kei hong cihna hi leh kilawm tuak sia a ci khawng zong na om kha uh cin, a om khak leh zong maisak un la mate, hong gen phial to gawp ding hi ing in ah, kei tuah dan thu teng mate, kei muh dan thu teng hong gen to ning. Tuni a masa pen in ah paito pah ni in ah, i hunte zong nai 2 hong sat nuam piantan hun dang nei to lai manin ah, ka Lai Siangtho bulphuh hong sim masa ning ei. Hebru a lian 13 a neu 5. Sumdeih luatna tawh na kipelh nadingun na nuntakna uh na kikem un. Note ka hong nusia ngei kei ding a, ka hong tamasak ngei kei ding hi, hong ci hi. I sim Lai Siangtho tungtawnin i tankim tek ding a za a ngai mimal kim Topa'n thupha hong pia tek ta hen. I Lai Siangtho bulphuh sumdeih luatna tawh na kipelh nadingun a cih pen kei hong bunsa mahmah ka hih manin ah, hun khat lai-in ah sum nak deih lua mahmah ka hih manin ah, kei tuah thu teng, ka sum deih luatna teng hong gen ning in ah, tua sung panin ah kei tawh kibang a sum deih lua i om khak leh zong kei tuah dante tungtawnin tenkhansa na lak theih dingun tua hong gen nuam hi ing. Topa kammal in ah, den a sia i lesson sungah zong mate sum vai zong honpi khat hong kigen khin in ah, sum deih luatna hangin i nuntaknate kikep ding cih thu tawh kisai in ah, sum bel nak deih lua mahmah in ah, nidang lai ka sangkah lai, sangkah lai ci ni ei, neu lai, sangkah lai in ah, siate in ah hong dong zel in ah, sang in ah hong kidong zel, nang na golte bang ut? A tuamtuam kigen ngeingai in ah, ken bel sumbawl mihaute pen en cih taka eng ka hi ve. Sumbawl mihaute hau nuam hi ngiat. Ka min zong Kham Hau Khup ahih mah banga ka min tawh kizui a hau ding a ut ngiat pa khat hi in ah, sum deih lua, sum deih lua ka hih ciang sumbawl ut ing ci, sangkah lai-a zong. Tua tawh ka hun ngah sunsun ciangah i nuntakna haksat kawmkalah sum mah bawl nuam in ah, khualzin sak lamah Tonzang a kiteng ahih ciangah Tonzang ah zong nek le dawn zotna haksa mahmah ahih mana, hun ngah sunsun ciang sangkah kawm sangkhak cianga sak lamah zin to zel in ah, zuak theih nengthem khawng zuak, sak lam pan sum lak theih pawlkhat la suk in ah, tua dan khawng a sumbawl neng them kipan. Tua dan ah om toto in ah, 1988 tua a zi a khen hun laitak a sang kikhak ciang a, sang la kikah thei lo ahih ciangin ah ci-in ah, saklam a zi in ah tua hun laitak fence dai pen paw mahmah laitak, fence dai hong paw tung laitak ahih ciang a, saklam a zi in ah fence dai paw ding in ah zuak leng bangzah met ding ngaihsutna tawh kuli khat cial in ah ka punote khat tawh saklam zin to. Ka zin to uh ciang a vante la phitphet in ah pharmacy a koih ciah kuan ciang a lak phei ziau ding a koih in ah, tua teng tawh ka ciah uh ciang a tua saklam ah auto-te ah ten in ah pha li khawng guang suk in ka pai uh leh lamkal ah upmawh bang na bang het lo in lamkal ah bus hong kikhak ziau in ah palikte na dim zihziah. Tua cia van hi kua hiam ci mi khempeuh kituaksak in ah, a banban a kua hiam, kua hiam kidong. Kei zong khatvei hong kidong, kei a hi kei ci masa. A tawptawpna ciang a, hih tung a tu kua hiam hong kici. Ka gei a numeinu pen in zong a tung a im sam in a tawptawpna cia kidongdong ta hi cia. Kei hih pa hi hong ci ta, tua cia kei hong kidong kik in a tawpna ciang hi mah a ci ta. Tua leh ka puno zong kuaman thei lo hi napi in ah, ka puno zong kei zong hing ci-in amah zong hong pai. Tua leh ka kuli ding uh a ka cial pa uh zong, tua pa zong hong pai in ah, tua pa kiangah nang na ciah ve, nang bek in inn lamah na gen ding ci. Ciahsak. Tua leh ko puta pen hong kiman in ah Lamka lockup ah hong kikoih. Khatvei bek zong thong mat a kituak ngei lo ahih ciang a, i lungneu lua mahmah. An lang kipuak lo in ah tua lockup sunga omte i an duh loh khawng kipia in ah, tua i nek ciang a, nidang lai a ka neu lai a ka nuten an i nek ciang leisiat nek tawh kibang kei a cih dan khat hong phawksak in, an ka nek uh leh zong sehnel ne tawh kibang, i lungkham lua ta ahih ciang a, tua bang a thong sungah om in tua laitak in ah ka lungneu lua mahmah ahih manin ah gal et in ah Lamka pen thong, a lockup pan uh a lam lianpi kigal muh suk se ahih ciang a, bus paite ka muh ciang a ha eng lua e. In ah tua bang a om in thu ngen in ah Topa, tua hun laitak pen khangno, i pawlpi sung mah khangno sungah nuam a kisa hi in ah, pawl le gual tawh lasak khawng mah ki-uk in ah i siam loh hang a, pawl le gualte tawh cik ciang biakinn ah ka kikhawm kik thei tam maw cih ka lungleng lua mahmah ahih ciang Topa, biakbuk siang, na biakbuk sungah a sawt lo in ka tun kik theih nadingin suahtakna lampi hong hon in ci-in thu ngen in ah ki-ap ap hing. A tua teng tawh kal khat lockup sungah ka om khit uh ciang, tayazi ah ci-in ah, tayazi pai ding ci-in ah hong kihehpih thei lua. Ko bel naupang lai lua ka uh ciang a, mite saklamte in ah, no naupang nono bang ding ah hih bang khawng sem na hi uh hiam hong kici in ah, nupi khat bang, Thahdote palik nupi khat bangin, tayazi ka pai ma uh ah ka gen ding thute hong hilhhilh in ah, tua ci gen ding, tua ci gen ding hi uh teh ci hong deihsak, hong lungnopmawhpih lua ahih ciang a, tayazi tung petmah in ah, tayazi ah thu hong kisit ma ah, pasal khat hong buai lua kei in ah, ko a nung lamah, kei zong ka lungsim ah thu mah ngenngen ka hih ciang a, pasal khat hong buai kei in ah, smart kheukhau zen amah, taikhilap tawh puante hoih mahmah. Ahi pan a bang hi maw, kei a kei kiangah thu hong gen den kei ci. Tun hong kidot ciangin ah, den ciang thu hong kisit ciang tua dan, tua dan in gen un. Ko Kawlgam mi hi kei ung, suangphuhte hi ung, ci un. Hong ci ahih ciang a ko zong aw le, aw le ci-in ah, thu kisit ding khempeuh hong kisit khin ah, amau saklamte pen a a Sydney pa uh hih pulpit a sang pen tungah tu inah hih a mong teng khatah thu kisit dingte tau om liklek inah a neu khatah tua tungah kikahtosak inah kong kikhak kik inah tuate a ding. Tua zasuaite bang pheituam sungten kia tawh kidingsak vel inah tua khawng ei zong den ciang hiate a ding ding cih dan khat hi inah lau patau kei. Tua leh thu hong kisitsit inah zumuhte ahi zongah a kisit khit cianga a muh man khit cia phailam a kipuak ding khawng zong om. Phailam a kipuak dingte bang inn mai-ah a innkuanpihte khawng uh tawh kikah ngaungau khawng bang om kei. I lungneu tektek. Tua ciang mi khempeuh hong ciah khin a, tua khit cia ko hong kisam pan inah ko pen tua tungah hong kisit loin a nunglam, tua i kithawina khan lamdan khata hong kisam inah tua tengah Sydney panah, no pen bang khat na khua uh koi teng ahi a, hong ci. Suangphuh ci. Tua hileh Suangphuh ah sang na kah ngei uh hia ci. Kah lo ci. Tua hileh sang om lo maw le, Suangphuh ah sang om lo maw ci. A sang om lam, a om loh lam zong thei tuan lo. I dawn nading om mah, tan li khawng om hi ci. Tua leh tua Suangphuh a zuzuaknu kua leng ci se ci ciat e. Thei het kei ve maw cin ka ci uh leh, a tua nu pen thei citciat kei ve maw ci. Aman, Sydney pan pen, no Kawlgam mi na hih lam uh kong theihsa hi, hong ci. Kawlgam mi na hi uh hiam, hong ci kik. Hi mah, hong ci leuleu. Tua cia aman hampha mahmah uh ci ei. No gamdang case tawh hong kiman lo inah, na zatui case bek uh hi inah, case khat bek hi. Inah tunah no pen tuni a kipan, amah khan hong kibawlsak inah ciah thei ding, ahi hanginah tu zawh ni thum ni ciang hih tengah zum ah hong pai kik ding, thu kisit ding ci. Tua hileh Topan lampi hong honsak ei ci inah, tua zi pan ciah cianga ko zong ciah suak vingveng. Inah bang nawn lo inah vanteng ek nusiat inah Kawlgam tai vingveng inah, ka nung uh a mawtaw hong pai khempeuh palikte ai tam maw ci. Tai cih takah a tai hi mai inah ka cih cianginah tua khat ci ni ei, sum zonna in, sum deih luatna hi inah kei a pen tu hun ciangah ka nung ngaihsut kik cianginah guih theih kham theih a sem ka hi hi. Tua khit cianginah 94 kum khawng cianginah ka punote khat mah un hong zawn leuleu inah tua zakangte va zui leuleu inah Dimapur ah, Dimapur ciang va pai kha in, tua tengah khatvei va zuak, a nihveina pai kik sawm in tua teng pan senpi lo kik inah khawl suaksuak, Topa thupha ci ni. Inah tua khit cianga tawlkhat 93 kum hong tun kik cianga tuate lah zui zo nawn lo, sum zian lah om lo ahih cianga 93 kum pawl pen ko gam pum to teng penah saben ki-uk mahmah, gamvak ki-uk mahmah ci ni. Sa kiman inah khat in tan inah sum ngah, numei naupang diang ziahziah, lawp thei lua hi mai. Gamvak ning ci leng numei naupangte zong zaman lo, numeite zong pai, naupangte zong a kuan theithei kuan. Inah tua laitak vom sin kha zong thupi mahmah, manpha mahmah i cianga vom kiman le bang tampipi kingah. Tua dana sum zong, kei zong zinto, gam pumah sa kap dinginah, sa man dinginah, tua tawh sum zong ding ngaihsutna. Tua khit ciang tua tengah zong senpi tuan lo, vom khawng mu, vom khawng tuak, kap, ka thau suak ngei lo cih dan khawng hinah, tuate gen toto leng nitak dong bei kei cin. Cininah, tua banga gamsa khawng kap in ah khatvei bang Sialmei gamah ka pute khat tawh tua zaleite va kho in ah ka paito uh ciah, zalei kuan dinga ka paito uh leh thangah sazuk khat na awk in ah, a no khat na awk tung lian hi in ah, a no pen kap ziahziah ci ni, o muh ciah lau lua tak kap ziahziah in ah, tua pen ko nuam lua e, ei, a pi pen a gei-ah om ngelngel in ci ei ci in ah ka pu in ah. Tua leh ka hih uh leh a nuai lam pan a pi hong paito in ah ka khang mahmah hong tung ta. Ka pu in ah a thau, ama a thau pen Japan gal lai-a laifal a kimute hi in ah kek seu pian yang kizang thei sam in tang khat a kikap khit ciah a kilakhiate hi in ah, amah hia tengah, hia tengah a pi ci in ah hong ngim in ah kap leh a thau suak lo, a pi tai vingveng. Tua khit ciah tun ken kap khin ka hih ciangin ah nang a pa mah va pang inla ken a no hong kapsak ning ci. A no hong bawl ning in ah hong kapsak ning, tua leh hong delh kik thei inteh ci. Kei zong tua leh ci a pam kuak tengah pang in ah singzung khat ah ka pan leh loklok a no ham nuam nawn lo, aman sing tehteh mut in ah a hiang pai nuam lo. Tawptawpna ciah khatvei a no hong kap leuleu ahih ciah tua leh a pi deih tak a hong tai phei, ka gal ah hong dawk phei ta. Kei zong ngim tetan ka kap leh kilum let lian in ah kikhuk suk valval. Nuam lua. Nuam lua in ah tua leh ka sau na delh suk in ah si nai lo ahih cianga kap beh. A no pen khau tawh khih in ah nusia zing ciang a hing a kaisuk ding in ah khua a hing in tun ding cih ngaihsutna hi in ah tuhun ciangin ah tuate ka ngaihsut ciangin ah khasiathuai, khasiathuai ka sa mahmah a, kei dinmun dingin tua a gamsate dinmunah ka kiomsak ciangin ah ka gamtatna bel dawi sangin zong gilo zaw kisa ing mate. Tuhun ciangin zong mi tampi takin ah gamsa beng in ah eite tungah mawhna a bawl het lo sazuk sakhite a vak hialhial pen gemgem in ah kap lum in ah lungdam mahmah in ah a sate zuak in ah a sum kizong mate. Hun khat lai-a ka gamtatna teng hong kipulak hi ing. Tua khit ciangin ah sum deih lua ka hih ciangin ah sum ngah theih nading ahih leh bangmah gen kul lo. Ahi hang ka dinmun pen kei tua laitakin Adventist dinmunah pawlpi minsian ah ka min om hi. Ahi hangin ah ka gamtatna pen benglei kikho ding, kho ding mi kiangah va tawng panin hong deih teitei un va cik, mi in hong deih lo hi lai. Hong kipawlbawl nuam lo, va ngen ngeungau in ah a tawpna ciang mi deih loh mun a ken lam khawng hong kipia in ah tua tengah sem. Sum ngah lungdam mahmah, tua hun lai kei sep lai bang tawi khat teng khat le 20,000 khawng khawng. Tua tawh bang suah ding ka hiam cih ngaihsunsun in ah ka sungpa a lal ding ciang ka sungpa bawng kawng guk pen tua teng lei in ah tua teng hong no suak leh cih dana gelna nei in ah, ahi hang ka bawngte khat zong nungta lo in a tawpna ciang a pi bek hong cian in a pi zong sehsatin zuak mang. Tua dan hi in ah tua tawh hong hi to lai in ah sum deih veve lai in ah Malaysia pai. Malaysia ka tun ciang kum 10 tawntung Adventist min tawh om hi napi ing. Setzung sungah om in ah ka sum kicing lo, ka nithau 18 OT om lo hi zel lai ahih cianga. Tua tawh hi thei mahmah lo ahih ciangin ah ci-in ah zuak theih zuak mawh, ka pau gel uh zingsang ta cianga buai inah, meh huan inah, bangteng meh an khawng kang inah, bangteng khah nei a, a nu na cih leh khah theih khah mawh kha ing ci se. Tua dan mah sep theih sep mawh, sem nuam. Tua pen zu, bia, khaini, kunza, phongkat, bang om lai. Zuak theih zuak mawh mate, zuak theih zuak mawh zuak inah, tua tawh sum zongzong inah, inn lamah ka ngah zahzah khak inah, a hiang inn lamah pek khat zong na kikhol dek lo. Kum 10 hong cing ta. Kum 10 hong cin ciangah inn lamah sum pek khat zong om lo ahih cianga, inn ciah ding i hih hang kiciah zo lo. Tua teng tawh innkuanpihte hih tengah hong tung hi kik. Inah ka cihnop cianginah, sum deih luatna tawh na kipelh nadingun na nuntakna uh na kikem un, a cih pen ken hih Lai Siangtho pen na ngaihsun kha het lo hi. Ei pawlpi a kuamah peuh in zong hih bangin kei dan lianin i zat khak le zong mate, bang, na za dah kei unla ci ni. Khat veivei cianginah mi pawlkhat in inn lam ahi zonginah, hih teng ahi zonginah, en zang kei peuh leng phamawh kei e mate. Tua guih theih kham theihte, zavom zakang i cihte Pasian in ei a zuak dingin hong deih hethet lo hi cih pen tuni-inah i pawlpi mi, ei Seven Adventist mite himhim in i hih loh ding bel thupi sa mahmah ing. Zu khawng, za khawng, kunza khawng, ka kunza bang, mi ihmut khit khawng cianga kei kunza zial a buai cih taka buai. Zing cianga nasepna a zuak ding hi ta zen cih dan khawng hi inah, ka cih nop cianginah Pasian deih lohnate i sepna hangin i hau phial zongin sep loh ding pen a hoih hi mawk ei ci-inah tun ka phawk a mate, tua hong gen nuam ka hi hi. Tuni ciang dong ka min Kham Hau Khup ahi hanginah ka hau zo nai tuan kei hi mate. Inah bang hang ahi tam maw cih ka ngaihsutsut cianginah sum deih luatna val lua mate, val lua mahmah ahih maninah Pasian in lampi hong hon lo hi zaw inteh ci-inah ka mu hi. Sum pen miten manpha, a manpha penpen Senten Pasian nihna a cih banginah sum bel manpha mah hi. I nuntak nadinga zong a kisam penpen mah hi. Sum hau mahmah inah hi leng mi khat zong, mi zong a that thei sum hi a mate, a thupi mahmah hi. Mihing i nuntakna sungah sum deih lo kuamah kiom lo a, ahi hanginah a deih lua le a deih kiom hi mate, nam nihin kiom hi. Sum deih lo kuamah naupang khatin zong sum deih hi. Ahi hanginah a deih lua pawlah i pha loh ding pen thupi sa ing. Dena ka gen, ka gamvak lai uh ah sum deih lua mahmah ahih maninah gamvak ni khat ka khuapihte uh gamvak inah sazuk khat kap uh nitak, a gamvakna uh a kap in a zui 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 in a kap kap uh a, tua zong lamdang ka sak thu khat. A sazuk pen zui zui uh in sagih vei giat vei bang kap ngiat ngiat uh in tuk thei ngiat lo a sazuk pen. Tua pen zui zui delhdelh uh inah gun ciang, a ni khatna pen pha zo nawn lo uh, inn ciah phot uh. A zing cianga zui kik ding a cih cianga numei naupang a neu nangawn amah satan khat ding hi mawk ahih cianga khuazang bupa delh uh. Kei tua laitak om kha bilbel lo inah zui uh inah gun ciang, Meitei gun ciang tungsuk uh. Meitei gun pana a khekhap zong thei nawn lo uh. Tua tak cia cih nading uh thei lo, tua teng pana a kik ding uh hi ta inah, sunsiah ne inah pawlkhat a gun gei a kimawl uh inah, ahih leh a ciah ma deuh uh a, a sazuk pen naupang a kimawl ten singzung khat ah va phawng in ah, a sazuk pen pai hiathiat se in ah, a Meitei gun pen damdam a kan pai pheiphei in ah, kan phei in ah, a gal a tun ciang, a gal muhna ciang uh ah a sazuk pen a tui lak ah lum hiat se. Tua pen thau tawh gal kapkap uh kha zel napi in ah kibang veve. A tawpna ciang a, a cih nading uh thei lo. A sazuk lah tai zo nawn tuan lo, a tawpna ciang a, a tui lah kha ngaih ciang a tui pek thei kuamah om lo ahih ciang a, ko Buangmual tawh a kinai ci leng, Buangmual Lozau lamah khat pai to in ah tui pek siam zong sam ding a pai. Tua leh ka tanaute khat uh, a nupa uh a lo na pang khawm uh in ah, tua pen Pumkam ka cih khat uh hi in ah, ka sanggamte uh. Tua pa a kigen ciang a sazuk khat tua ci, tua ci cin lui gal ah om in ah lah kila thei lo a cih ciang, ei, kei hong pai ning ei ci, amah zong lawp mahmah pah. A lak man ngah ding a sa, satan khat ngah ding hi mawk ahih ciang a, bawm khat man pah in ah zui kik pah in. Tua leh tua pan a gun gal va ngap pah, va ngap in ah a sazuk mun ciang tung ta. A sazuk mun ciang a tun ciang a amau khau khat kengsak uh in ah, khau pehpeh in ah, khau tawh a sazuk mun ciang tung. Va tung in ah a kawng ah khau kikhih ahih ciang a, a hia teng a tun ciang a, a sazuk a man khih in ah, tua pen a gal lam a ten kikaisak. Amah a sazuk tung a tuang. Tua pen kaikai uh in ah, a tua ni zong tui khang citciat ci vaw. In ah kikai pheiphei, amah zong a tung a bel lau pian veve in ah, a hiang a, a pai loh ding a lah hi nawn lo, a gal lam tung khin vet ahih ciang a. Tua leh a sazuk kikaikai phei in ah, a kaikai uh leh a gal tung dektak mahmah ta, hi leh hi tan khawng ding a tun lian laitak ah kipei in ah tumsuk lian a mi, a hia, a lapa. Tumsuk in ah tua khit khatvei hong dawk to ci. Tua khit ciang a nih veina hong dawk hiam ciang gawtawn sat tawh bang tawh buai kei uh. A nih veina dawk nawn lo. Tua dan teng tawh mang suak hiau. A sa zong lah a tui in taisuk, a mi zong lah taisuk. In ah a zing ciang a zong kik uh in ah a khang lam ah a mi tawh a sa tawh a sisa kiphong mate. Tua zah dong in ah sum deih luatna saseh khat kideih lua mahmah ahih manin ah tua bangte ah sum deih luatna om kei leh ka laisai tua kei hong buai zo kei ning ei tua tawh cih ding hi in ah, ahi hangin ah sum deih luatna lian lua mahmah ahih manin ah i nuntaknate zong a kinusia thei hi mate. Tua ahih manin ah sum deihna, mi khempeuh in sum deih a, ahi hangin ah sum deih luatna pen lauhuai mahmah, lauhuai mahmah hi cih gen nuam ing. Tuni in ah Malaysia ah nasemte i hi zongin ah, i pawlpi mi a kuamah peuh in i sep i bawlna tek ah sum deih luatna hangin ah, i sep i bawlna ah i tathite van khat ahi zongin ah a theih loh kal khawng un la in ah zuak theih khawng zong khat veivei om thei ding hi. Tuate Adventist mi khat in i sep loh ding thupi mahmah ding hi cih mu nuam, mu ing. Tua banah ko nasepna bang hong gen kik leng, ko nasepna bang ah zong khat veivei ciang i nasepna ah nasep om loin i om ciangin ah, nidang a ka naseppih ngei Pakistan pa khat in ah bang, nang na nasep nei lo maw ci leng, nasep a tawntungin om ci se in ah, nang bang sem nei ah ci leng, pai, Negro te inn khat ah a fuse dok khia, phone set uh ciang pai, va thuahsak kik leng 45 bang hi ziau. Nih bang va dok leng 90 man ta ci maw. Ka lai sai, nang sum zon na khauh pai ve ci. Tua dan a mi sum zong mi tampi tak om hi mawk hi, ute naute. I sum zon dan pen Topa deihna a hiam, Topa deihna hi lo a hiam cih pen tuni tuhun ciangin ah kei zong ka phawk thei pan hi. I nuntak nadingin ah sum tampi kisam mah a, mi khat i hih leh, kei bang ta hau ka hih cianga, Sente ngaihsut dan bang lian hi leh ta pasal guk bang nei ka hih cianga, inn guk bang ka neih ding dan hi tua ka hi ve. Tua ding ngaihsun leng sum nak deih mahmah dingin ah sum ka muh theihtheih nading ka vaihawm kul dinga, Sabbath ni nasep a om le zong a zah thum a zah li ding ahih leh sem phot mai ding cih dan khawng zong mate om ding hi. Ahi hangin ah tuhun ciangin ah ka ngaihsutna tampi Topan hong khel a, gamsate tawh sum ka zonnate, gamsate hehpih ngiatin a tun inn lam a ciah i leng zong gamsa kap ding himhim pen ka cikzia hi mate. Tua ciang inn lamah sum muh nading om vet lo ahih cianga zavom lei i khawh loh phamawh a kicite zong kho kei leng hoih ding hi cih pen gen nuam ing. Tua hangin ah Topan hong tamasak lo ding hi cih Lai Siangtho i up leh, Topan hong tamasak lo ding ahih manin ah ci-in ah Topa kammal muang leng Topan hong tamasak lo takpi ding hi cih gen nuam ing. Lai Siangtho Kumpite nihna a lian 4 sunga tawmkhat kikumto ni. Meigongnu sathau thu gen nuam hang. Meigongnu ni khat in ah, ni khat ni in ah meigongnu Elisha kiangah hong pai in ah, Topa aw, na nasempa pen a nuntak lai-in ah nang tungah citakin ah nang na hoihtakin sem ahih manin ah a nasepnate, a cihtaknate na theih hi. Tuni-in ah ka pasal in hong nusia ta ahih manin ah ka tate gel pen ka leibate un ah sila dingin hong laksak ding hi ta hi. Hong huh in, a cih ciangin ah Elisha in, Aw hi maw, numeinu, ken bang hong huh thei ding ka hiam? Na inn ah bang nei lai na hiam? ci hi. Topa aw, ka inn ah bangmah ka nei kei a, sathau bing khat bek ka nei lai hi, ci hi. Aw, tua ahih leh ciah inla maw, na vengte kiangah belhawm na kawm theihtheih zah kawm inla, inn na tun ciangin na tapate gel tawh kong kikhak nelh unla, a sungah na sathau teng belhawm tengah a banbanin sung in, ci-in ah a vaikhak ciangin ah nupinu zong ciah in ah ama cih bang lianin ah belhawm kawmkawm in ah, tua khit ciangin ah sathau bing sunga sathau pen a banbanin ah a belhawmte uh ah sung in ah a inn sung teng uh dim ta hi. Tua a dim tak ciangin ah nupinu in ah a sathau teng zuak pah in ah lungdam in ah a khuasung teng a sathau zuakin vak pah het lo in ah kamsangpa Elisha kiangah a thu va ko ngiat in ah, Topa aw, nong cih bangin ah ka bawl tak ciangin ah ka inn sung uah sathau, ka beel sung khempeuh ah sathau dim ta hi, ci-in ah va ko ngiat hi. Tua tak ciangin ah Elisha in ah, ciah inla, na sathau teng zuak inla, na leiba tang ding teng zuak inla, tua khit ciangin ah a dang teng tawh no innkuan, no nuta teng na nungta ding uh hi, ci-in ah vaikhak. Thupi ka sakin bang hiam cih leh, meigongnu pasal in ah a nuntak lai-in ah thuman citakin ah Pasian na sem in ah a sep a bawlnate ah citak lua ahih manin ah, Pasian na deihtak a sep manin ah a tate leiba tawh na nusiat a, inn le lo a ta nih nei ahih ciangin ah a tate gel adingin inn le lo na nusiat lo in ah leiba tawh na nusiat in ah, tua a leiba hangin ah a tate a kilak ding tak ciangin ah Topa in amau innkuan sungah na na sem pan mawk hi. Lamdang sa ing. Hih thu ka muh ciang tha ngah ing mate. Ka cihnop ciangin ah i nuntakna citakin ah mite muhna i zawngkhal zongin ah i cihtakna thaman pen ken nang le kei in i sang kei zongin ah i tate khangah Topan hong sangsak lai ding hi cih pen ka lametna hong neisak hih Lai Siangtho mun Kumpite nihna a lian 4na sungah. Tua tak ciangin ah nihna hih cihtak ding thupi ka sakna hih Elisha i tabetpa tungah kimu thei hi. Tua khit ciangin ah a nihna ah numeinu in ah a sathau a ngetna a ngah ciangin ah a sathau zuak pah loin ah a lungdamna le a sathau neihnate a va pulak pen thupi sa mahmah ing. Nang le kei in zong tuni in ah Pasian kiangah i hamsatnate ko in ah, natna satnate hong om in ah i lungkham lua in ah, Topa, bangci nuntak ding ka hi uh hiam? I lungdam, i lungkhamnate i koh tak ciangin ah Topan lungkhamna panin suahtakna hong pia a, natna panin damna hong piak ciangin ah lungdam i ko masa tektek ding, tua pen thupi sa ing. Lungdam i ko masa hiam? Topan i ngetna thuphate hong piak ciangin ah lungdam i ko mah hiam cih i kisittel ding ka deih lai hi. Tua ciangin ah hih lina, Kumpite nih a lian 4na sungah a banah Elisha pen Karmel mual lamah pai den kei zel in ah, Sunem khua na nawk zel in ah, ni khat ni ciangin ah Sunem khua nupi, mihau nupinu khat in ah na sam in ah, ka inn ah an hong ne in, hong bang in ci-in ah na sam hi. A na sap ciangin ah aman zong na zui in ah an ne tui dawn in, tua nupinu in ah nuam sa mahmah. Tua ni a kipan amah a pai sim, tua khua a nawk sim in ah tua nu in ah a tawntungin bang den hi ci. Bang den ahih ciangin ah, ni khat ni ciangin ah nupinu in zong a lawmpa kiangah, "U aw, bangbang leh hih Pasian mipa pen i inn ah hong bang den, hong om den ahih manin ah, amah adingin ah i nukhum zangah kawm kidal khan khat bawlsak in ah, lupna khat tawh, sabuai khat tawh, tutphah khat tawh, meivak khat tawh koihsak ni," ci-in gen hi ci. A u in zong, a inntekpa, a pasal in zong, "Hi mah ei, tua ahih leh bawlsak ni," ci-in ah bawlsak uh hi. Tua tak ciangin ah Elisha hong ban ciangin ah innkhan tungah nuamtakin ah tawlnga in ah om thei hi. Ni khat ni Elisha le a nasem Gehazi pen hong khawl tak uh ciangin ah Elisha in a nasempa Gehazi kiangah, "Va pai inla, i innteknu kiangah va gen in. Nang hih zah ciangin ko adingin ah na nong sepsak a, ko nang adingin ah bang sepsak ding, kong sepsak ding uh deih na hi hiam? Kumpipa kiangah thugen ding khat ahi zongin ah, galkap bupa kiangah thugen na ngetnop khat na neih leh hong gen in, hong huh ding hi ung," a cih leh nupinu in ah, "Kei adingin, kei ka mipih, ka sapihte lakah teng ka hih manin ah bangmah ka kisap om kei," ci-in ah na dawng, na dawng hi. Tua tak ciangin ah aman zong ngaihsun in ah, "Tua ahih leh bang pia leng hoih ding a le?" ci-in ah, ama i thupha bawl pen amau a thuk nading uh, a piak kik ding uh pen Elisha le tabetpan nak ngaihsut mahmah hi. A tawpna ciangin ah Gehazi in ah, "Topa aw, bangbang leh amau ta nei lo hi ven. Ta deih ding uh hi, hih bel pel lo. Deih ding uh hi, tua ahih manin ah ta pia leng e." A pasal zong teek mahmah ta ahih ciangin ah ta deih un teh a cih leh, "Va sam o," ci lian in ah Elisha in a va sap leh, a innteknu zong a kongah hong ding in ah, hong din ciang Elisha in, "Ei, innteknu aw, a hun tak ciangin ah ta khat na nei ding hi, ta pasal khat na nei ding hi a cih leh, Topa Pasian mipa aw, hong khem se dah in, ta nei kei ning, ci-in dawng hi ci. A hun hong hei to in ah, a tawp, a sawt ciangin ah nupinu in ah ta khat hong nei in ah, tapa khat hong nei takpi. Hong nei in ah, a tapa hong gol pian in ah, a pa nung zui thei ta. A pa nung zui thei in ah, ni khat a pa zanglo ah kuan in ah, a lo kuanna ah a va zuih leh, a tapa in ah, "Papa, ka lutang, ka lutang na lua, ka lutang na lua," ci-in ah deihtakin ah a lu len in ah kap kei hi ci. Tua leh a pa in a nasemte kiangah, "Va pai inla, a nu kiangah va pia dih vun, va paipih un," ci. A nu kiangah va pai in ah, a nu a piak uh ciangah a nau tawi, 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 tawi in ah, sun kim ciang dong a angah tawi in ah, tua khit ciangin ah a nau no hong si ta hi. Hong sih tak ciang, numeinu thupi ka sakna ah, a numeinu in, "Hih pen bangbang leh," ci-in ah a inn tungah kahto vilvel in ah, Pasian mipa hong piak ahih ciangin ah, Pasian mipa lupna koihto ning ei ci-in ah, Elisha i lupna tungah a tapa sial in ah kongkhak cip lian in ah, pai in ah a pasal kiangah, "La khat le i nasemte khat hong pia in, Elisha kiangah ka pai nuam hi," ci. A pasal in ah, "Eh, a bang hanga tuni Elisha kiangah pai sawm na hia? Khadet ni la hi lo va, Sabbath ni la hi hen zenzen lo va, bang hanga pai sawm na hia?" a cih leh, "Thu hong hoih na inteh, va pai phot ning," ci-in ah, a nasempa kiangah, "Sakol nawh hawl inla, hat lua ka cih kei nak leh hawlsuak in," ci-in ah nawh pai mahmah uh hi ci. Karmel mual hong tun kuan uh ciangin ah, Elisha in na galmuh ahih manin ah, a nasempa kiangah, "Va pai inla, innteeknu hong pai ei, va dawn in. Na pasal a dam hiam, na tapa a dam hiam, nang dam uh hiam, va ci in," ci-in ah a sawl tak ciangin ah, Gehazi in zong va dawn in ah, a dot ciangin ah, "Dam mah ung, hoih kim ung," ci-in ah dawng ziau in ah, pai in ah, Elisha kiang a tun tak ciangin ah, pai vingveng in ah, numeinu in ah deihtakin a khe ah kawi in ah, "Topa aw, Pasian mipa aw, ken ta kong nget lohpi, nang kiangah ta hong ngen ka hi hiam? Bang hanga hong khem na hi hiam?" ci-in ah a khe len in ah va kap hi mate. Tua ciangin ah Gehazi in kaihkhiat sawm ahih cianga, Elisha in, "Hi kei, kaikhia ken, amah a lungkham mahmahna khat nei hi. Pasian in kei kiangah ama lungkhamna hong gen lo hi," ci hi. Tua tak ciangin ah, Elisha in ah a nasempa kiangah, "Pai inla, tua ka ciangkhut tawi inla, naupangpa tungah ka ciangkhut va nga o, nawh pai mahmah o," ci-in ah sawl hi. Tua ciangah, a nasempa zong pai in ah naupang tungah a ciangkhut a koih hang a naupang kibang veve. Numeinu la ciah nuam lo ahih cianga, numeinu in ah, "Topa nungta ahih manin ah, nang zong nungta na hih manin ah, kei nang loin ka ciah kei ding hi," ci-in ah siampi Elisha ngak in ah om teitei ahih manin ah, a tawpna ciang siampi Elisha zong, kamsang Elisha zong zui in ah a nih un pai uh. Tua leh nasempa zong kilehkik in ah, "Ka koih leh, ciangkhut ka koih hang bangmah kilamdang het vet kei, tang zong tang vet kei, nak zong nak vet kei," ci. Tua leh, Elisha pai in ah, innkhan sung a tun ciangin ah kongkhak kikhak nelh in ah, naupang tungah a mit ngasuk, a nak le a nak tuah, a kam le a kam tuah in ah, kikhuang in ah khatvei thu ngen in ah, ahih tak ciangin ah naupang a ci hong lum hi ci. Tua khit ciangin ah khan sungah kileh kawikawi in ah khatvei bawl leuleu hi ci. Tua leh a bawl tak ciangin ah naupang sagih vei hong hetzia in ah naupang hong hing kik hi ci. Tua tak ciangin ah a nasempa kiangah va sam o, innteknu va sam o, a nau la hen o ci-in ah sawl in ah tua ciangin a innteknu in zong nau la in ah lungdam lua mahmah ahih manin ah Elisha i khe pom in ah lungdam ko hi cih thu hi. Hih sungah ka et ciangin ah tha ngah mahmah hing. Min tua a za a ngaite in tha na ngah uh tam thei keng in, ken tha ngah mahmah hing. Bang hang hiam cih leh hih nupinu in zong a inn sungah Elisha i om nading, Pasian mipa om nading mun pia ahih manin ah ama ading hamsatna a tun ciangin ah Pasian mipa in a hamsatnate na puakpih a, lungkhamnate na puakpih hi. Eite in zong tuni-in ah i inn sungah ahi zongin ah i lungsim sungah Pasian din, Pasian om nading mun i pia zo ding hiam? I inn sungah, i inn sung pen kitottotna inn sung khawng ahih leh i inn sungah Pasian in, i biak Pasian in panmun, om nading mun hong la lo ding a, ki-it kilemna le ama min phatphatna inn mun, inn sung ahih leh i biak Pasian in i inn sungah om nading mun hong la pan ding hi. Tua ahih manin ah eite in i biak Pasian om nading mun i pia ding hiam tuni-in ah kingaihsun ni. Nupinu in ah haksatna a tuah ciangin ah kuakua huh ding ngaihsun vet lo in ah Elisha i damsak ding pen za a za ngaihsun ahih manin ah Elisha i damsakna a ngah bangin ah eite in zong natna satna, lungkhamna, patauhna, dahna, kahna i tuah ciangin ah Pasian, ka biak Pasian in za a za hong huh zo ding hi ci-in ah i muan leh Topa in eite inn sungah na hong sem ding a, eite adingin ah i hamsatnate hong puakpih ding hi cih gen nuam hang. Tua ahih manin ah ute naute, a za a ngai hih i thugen a za a ngai khempeuh in ah sum le pai tawh i nuntakna a lehlamah i pai ma-in ah guihtheih khamtheihte ahi zongin ah Pasian deih loh hi ding hi ci-a i ngaihsut nuntakna thahnate ahi zongin ah a tuamtuam sum bawlna, sum muh theih nading ahih peuh leh ci-in kei bangin ah ngaihsun lo-in ah, aw, Topa'n deih kei ei hih, guihtheih khamtheihte bawl kei ning ei, sum muh theih nading ka hih theih zahzah ciang tawh tampi ka met kei zongin, ahi ciang mahin hih zaw ning ei, Pasian deihna bangin sem zaw ning ei, i cih theih ding bel thupi ding hi cih hong hanthawn nuam hi ing. Tua ahih manin ah ken ka zang kei, ken zu khawng zang kei peuh leng, ken zavom khawng, zakang khawng zang kei peuh leng, a sem phamawh kei e i cih hangin ah, ni khat ni ciangin ah en i zat kei leh zong i tate in hong zang kha ding hi cih, tua pen ei Adventist-te in i zat loh phadeuh ding pen a kihanthawn hi ni in ah. Tuni-in ah i dinmun ah haksatna, i thumaanna hangin ah, thumaan citaka sum nang le kei in i zon a, mite muhna ah inn le lo tampi nei lo a, hauhna tampi i neih kei leh zong, i thumaan i cihtaknate Topa'n hong na ciaptehsak ding a, Paunak a lian 15 a neu 3 ah, Topa mit in mun khempeuh mu a, misia mipha hong en cikkim hi, Topa'n kammal ah na ci hi mate. Topa'n hong mu hi. Nang le kei i nuntaknate ah a citak nuntakna, sum deih vive hi hang, sum deih lua nuntakna i hih loh dingin ah, tuni-in ah pawlpi mi a kuamah peuh le a za a ngai khempeuh in ka thugenna sunsun, note lungsim tawh kituak lo leh Pasian, i biak Pasian i deih lohna a om leh i biak Pasian le note in mawhmaina hong pia unla, a kizang thei sunsun dingte hong zatsak le uh cin ci-in ah, tua teng tawh siam lo pipi in ah a kihanthawn suak ni. Topa'n mimal kim, a za a ngai mimal kim Topa'n thupha hong pia tek ta hen. na nei ni. Itna hehpihna tawh a kidim nisim ka nuntahnate uh ei kem, ei cing, ei van, ei en tawntung kote hong biakpa Pasian, tuni-in na tate gina lote vive ka hih manun ka mawhna uh ei maisak in. Tuni-a ka kammal ka genkhiat nangma deihna tawh a kituah lo a om leh mawhmaina ei pian len Topa, ka mipi ka sapi ahi mite, Pa Pasian, nangma deih lohna tawh sumsuite ka hih loh nadingun ka nuntaknate uh Topa nangman tuni-in ei puapha ngiat ta in, ei telsiamsak in Topa, nangma kammal in sum deih luatna tawh na kipel nadingun na nuntaknate uh na kikem un nei cihna dungzui-in kote in sum deih luatnate panin ka kipel theih nadingun Topa, nuntakna siangtho a nungta thei ding le mihingte mitmuhna theih nadingun a za a ngai ka thugen nangma kammal a za a ngaite tungah thupha ei piahpiah ta in. Nuntakna siangtho nungta a Topa, leitung mihing ka hih hangun ka puakhak uh ciangin nangma deihnate ka tel uh ciangin thokia thei dingin Topa, nangma na tate tha ei guan zel in. Lungdam ung Topa, tuni ka hunte uh nei zawpihnate hangin lungdam ko-in ka Topa Jesu min suangin na khutkuah muanhuai sungah ang ki-ap Pasian aw.